Hello and welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy און איך מאך videos, reviews, mostly אויף אידיש. פאר איך גיי היינט אריין אין די ווידעא, וויל איך זאגן, א פאר אידן זענען מיר געקומען פרעגן און זאגן, אז זיי האבן נישט קיין כח פאר די לאנגע videos. So וויל איך זיי געבן צו פארשטיין א ביסל. אזוי ווי דו גייסט צו א אנדערע channel watch ן א full hour, 2 שעה, 3 שעה'דיגע clips פון א podcast אדער פון א צווייטן. די זעלבע זאך איז דא. ס'איז נישט אז איך watch די video און איך review עס in a sense. ס'איז מער אז איך בין א part פון די podcast. איך פארשטיי, איך בין נישט actually דארטן, ווייל ס'איז אויף מיין computer screen, און זיי קענען מיך נישט ענטפערן. איך בין דארטן סתם in spirit און איך try אריינצוגעבן מיין 2 cents אין פארשטיין די situation, האלטן accountable אז מ'דארף, אדער אויפרעגן, אדער אויפווענדן, אדער agree ען, אדער disagree ען. Review/podcast situation. איך קען עס נישט מאכן קלענער, because יענער האט א שעה podcast, דארף איך מיטגיין מיט די שעה. דאס איז וואס ס'איז. ס'איז נישט קיין review, ס'איז מער א podcast situation. Okay, די היינטיגע video איז פון Shmily Cast און ער האט interviewed Ari Samet. איך האב שוין געזען, א ביסל online, again א ביסל beef or whatever the case may be, איך ווייס, בין נישט זיכער, וויאזוי מען רופט די ווארט. Hectic, איינער האט שוין זיך פארענטפערט און איינער האט שוין צוריקגעזאגט. איך האב עס נאך נישט גע watch ט, איך גיי עס watch ן, so קום along מיט מיר און לאמיר עס watch ן צוזאמען. And by the way, דער link צו די original ליגט אין the description below. So גיי מאך זיכער. גיי מאך זיכער, אז דו, גייסט צו זיין channel, watch ט אנדערע. And by the way, דו האסט עפעס א video, וואו דו ווילסט, איך זאל watch ן. Whatever the case may be, געב עס א שיק אריין. לייג עס אריין in the comment below. Alright, and let's get into it. Podcast. ברוכים הבאים, welcome to the next episode פון ShmueliCast. איך בין זייער excited פאר אונזער guest היינט, but פאר מיר גייען צו די next guest, וויל איך מאכן א disclaimer. מענטשן נעמען די podcast א ביסל צו serious. מען נעמט עס א ביסל צו serious. דער podcast איז intended פאר זייער לייכטע שמועסן, אינטערעסאנטע topics, מענטשנ'ס experiences, stories. און ס'איז נישט אויף יעדע detail. דא נישט קיין שיעור, ווי מען רעדט דברי תורה, צו דברי חיזוק אפשר יא. וואס איך האב צוריקגעהערט פון די לעצטע episode, האב איך געהאט גע mention ט א point, אז ס'דא organizations ביי אונז אין כלל ישראל, וואו זיי טוען אויף א סאך גוטע זאכן פאר אידישע קינדער, און זיי ווערן באצאלט פאר דעם, and it's okay באצאלט צו ווערן, ווייל אונז וויל מיר זיי זאלן באצאלט ווערן, ווייל אונז וויל מיר זיי זאלן זיין motivated צו טון די גוטע זאכן, וואס זיי טוען. Anyway, האב איך געהאט גע mention ט, אז מענטשן רעדן זיך אפ, אז דא government funding, וואו דארף איך דיר געבן געלט? און איך האב גע mention ט א organization, איך געדענק נישט פונקטליך וועלכע organization עס איז געווען, but either way, יענע organization באקומט נישט קיין government funding, און איך האב עס אריינגעווארפן צווישן organizations, וואס באקומען יא government funding, און ס'קען וויי טון זייער fundraising, ווייל מענטשן גייען זאגן, נעמסט מיר געלט, באקומסט דאך פון די government, און זיי דארפן נאר מער צו מסביר זיין פאר יעדן, באקום נישט פון די government. Anyway, the bottom line is, נעמט עס נישט אזוי serious, הערט עס אויס, enjoy ט עס, און אויב נעמט מען א טרינק אינמיטן, אדער אויב איז מען אויפן phone פאר א רגע, מען דארף, לאז אריבערגיין, אונז זעמיר דא וואוילע מענטשן, יעצט פרובירן מיר צו טון גוטע זאכן. Anyway, so דאס איז דער disclaimer. אויפן היינטיגן episode האבן מיר ארויפגעברענגט Ari Samet. קודם וויל איך זאגן שכוח לפני כל עם ועדה פאר Ari. Ari איז מיר א רעכטע האנט שוין פון אנהייב פון דער podcast. איך האב נישט געוואוסט, וואס איך וויל טון, צו איך גיי עס טון, צו איך זאל עס טון. און Ari האט געהאט past experiences מיט זיין אייגענע podcast, וואס מיר וועלן באלד ארויפברענגען מיט video entertainment. און איך האב געקענט use ן א outside ear און Ari, דו ביסט ממש ביסט מיר געווען גרייט. עס איז שוין דער דריטע מאל, וואס Ari געבט אוועק פון זיין צייט, וואס איך האב געוואלט פאר די episodes זענען ארויסגעקומען, האב איך געוואלט עס איבערגיין און זען, ווי איך פאל אריין און ווי מען קומט אן צו dead ends און וואס מען קען אלץ מאכן בעסער. איז Ari אלעמאל געווען גרייט און ער האט געזאגט, יא, Shmuli, no problem. און אפילו פאר די יעצטיגע episode, איך האב געטראכט, דו גייסט מיר זאגן, ניין, איך האב שוין געהאט גענוג, but נאך אלץ האסטו געזאגט, yes, Shmuli, what can I do for you? וואס קען איך טון פאר חסידישע, פאר kosher entertainment? און ער האט זיך געעפנט זיין הארץ, so thank you very much. Thank you. א הקדמה, ס'פעלט אויס א הקדמה פאר Ari, ווייסט? איך גלייב נישט. ס'פעלט שוין קיין הקדמה. But איך גלייב נישט. ער האלט אז יעדער קען אים. Okay, פון די 10,000 views, obviously most people קענען אים. ס'איז נישט אזוי ווי די וועלט watch ט עס. Alright. פאר ווער ס'ווייסט נישט, Ari Samet איז א חשוב'ער אינגערמאן, וואס האט געעפנט א נייע platform, let's say, פון kosher entertainment, פון kosher ideas, פון מאכן advertisements, א video, שטיק. איך וויל נישט פרעגן, איך וויל נישט פרעגן קיין קשיות. דו מאכסט דיך יעצט ווי דו לאכסט אדער דו לאכסט יעצט ניין, עכט? איך לאך עכט. דו לאכסט יעצט עכט? 100%. איך בין א פרייליכער, איך האב מיך היינט צופרי אויפגעוועקט, איך האב עס realized נאכאמאל, אז איך וועק מיך אויף צופרי, מורא'דיג excited. Like wow, נאך א טאג! דו זאגסט מיר איך צו? זאג דיר צו. דאס איז א נייע זאך, דאס איז שוין אייביג אזוי? ס'איז since 2018, און נאך א זאך, טאקע. ממש פאר די pandemic. און נישט נאר איך בין excited, איך בין excited צו זיין מיך, צו perform ען מיך. נישט צו ארויסגיין perform ען, איך זאג בכלל, איך בין נישט מעכל, איך בין מיך. דו ביסט ארי סאמעט. So exciting. Wow, איך האב נישט די excitement. ס'איז fun צו זיין ארי סאמעט. ס'איז fun צו זיין שמילי אונגאר אויכעט. But איך פיל עס נישט. איך שטיי אויף צופרי און איך דארף מיך נישט יעדעס מאל מאכן אין א גוטע mood, but איך האב definitely נישט די excitement פון זיין שמילי אונגאר let's go get the world. נישט get the world, just ס'איז limited edition, איך בין נישט דא צו לאנג. פארשטייסט? ס'איז ממש limited edition. אזוי ווי די water park ביז 9 ביינאכט. ממש אזוי. כאפ אריין אז די band לויפט אויף אלע rides. די מענטשן כאפן נישט אז צייט איז די וויכטיגסטע זאך וואס אונז האמיר אויף די. ער מאכט א reference דא צו א water park. וויפיל פון זיינע listeners actually גייען צו א water park? אז ס'איז א חסידישע היימישע fun podcast ווייס איך נישט. וועלט. מען קומט אראפ פאר א limited edition, פאר א limited צייט, קיינער ווייסט נישט ווען די לעצטע טאג גייט זיין, nobody knows. און יעצט, ווען דו לייגסט זיך שלאפן ביינאכט, שטעלסטו אן א וועקער זייגער אז מארגן 9:30 זאל איך אויף זיין. דאס איז גאנץ אסאך confidence. ווי ביסטו אזוי confident אז מארגן צופרי ביסטו, you know, גייט ווייטער אנגיין די. איך האב אזא question. וואס טוסטו מארגן צופרי אז דו שטארבסט היינט ביינאכט? דארף גארנישט טון. It's all done. א bullet point, איך ווייס נישט צו דיין disclaimer גייט אריינגיין צו נישט, אבער א comment אויף דיין disclaimer, דו ביסט א influencer, יא? I guess so, יא. So מענטשן נעמען serious דיינע ווערטער. וויאזוי קענסטו זאגן פאר מענטשן, נעם נישט serious וואס איך זאג, ווען דו גייסט באלד זאגן א מורא'דיגע motivational ווארט, אז למשל האסט פריער געזאגט, אז מען שטארבט און דאס, מען דארף, יא, limited time, so מען דארף זיין excited. נע, ער מיינט עס נישט ערנסט, נעם עס נישט serious. So קוק אהער, so א מענטש דארף האבן אליינס שכל צו וויסן אז ווען איך זאג אז נעם עס נישט, נעם עס נישט serious, וואס איך מיין צו זאגן אז נעם עס נישט at face value פונקטליך, ער האט געזאגט א זאך, אויך איז געווען מיט א אנדערע episode וואס מען האט גערעדט פונעם רעבן זכרונו לברכה, פון סאטמארער רעבן, איך האב ארויסגעברענגט א point אז ווען אונז זעמער אויפגעוואקסן אין מאנראו איז געווען די מדינה מיט די בחירות מיט די ציונים איז געווען טמא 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 און זאלסט גיין אין פייער זאלסט זיך בוקן צו א צלם ווי איידער זיין involved אין עניטינג. האסט געגעבן דארט אפאר שארפע lines. יא, so איך האב געזאגט אז דער רבי האט געזאגט אז מ'זאל ענדערש גיין זיך בוקן צו א צלם ווי איידער גיין צו די מערת המכפילה. אמת. און דער רבי האט עס אבער נישט געזאגט, דער רבי האט געזאגט ענדערש זאלסט זיך בוקן צו א צלם ווי איידער רעדן עברית. אה. און עס זענען מענטשן אריינגעקומען, דער רבי האט נאר געזאגט אזוי, דער but די point איז basically געווען אז דער רבי האט נישט ליב געהאט די מדינה, און וואס זענען זאכן געווארן אנדערש, און פארוואס פאר ווי. די פראבלעם מיט די זאכן, די פראבלעם מיט די זאכן נישט צו נעמען אויף face value איז, ווען ווייסט יענער צו ס'איז יא אמת צו נישט? איך פארשטיי דא אז ער זאגט קליינע זאכן, פארשטיי איך, אבער די מענטשן וואס האלטן אז אלעס איז פונקטליך, מען דארף האבן א כזית און די האר דארף זיין פונקט אזוי און די קאפל דארף זיין אזוי און די ציצית, ביי זיי איז נישט דא א בערך, ביי זיי איז נישט דא כמעט, מען דארף זאגן פאר זיי, ווייל זיי גייען, זייער גאנצע לעבן איז אויסגעשטעלט אויף זייער באקסעדיג, ווי גרויס א סוכה דארף זיין, ווי הויך דער שטריימל דארף זיין, אלעס איז זייער פונקטליך, ס'איז נישט דא בערך, אזוי ווי מיין חבר האט געבויט א הויז, און ער זאגט מיר יא, און דא וועל איך לייגן א toilet, און ער walk ט אוועק. איך טראכט צו מיר, ביי די plumber גייסט זיך דארפן זאגן exactly ווי מען לייגט עס, פאר די plumber זאגסטו נישט בערך דארט א toilet, so ס'איז בחינת דאס. ווי פאר ווען? So ווען איך מיין צו זאגן נעם מיך נישט serious איז, זאג נישט, דער רבי האט נישט געזאגט אז מען זאל נישט רעדן קיין עברית, מען זאל ענדערש ביקען זיך ציילן, דער רבי האט געזאגט דאס, כאפסט? איך האב נישט געמיינט די point לעצטעס מאל צו זאגן וועלכע organization באקומט יא government funding און וועלכע נישט, די point איז געווען מער א broader point אז אפילו ער מאכט געלט פון דעם organization. But דו קענסט נישט זאגן אז יענער זאל מיט jump ן מיט דיר ווען דו מיינסט א broader point און ווען נישט. איך פארשטיי יעדער דארף האבן שכל אבער די מענטשן וועם דו deal סט מיט זענען זייער באקסעדיג און זייער, דער רבי האט געזאגט זיבעציג מאל פאר א צלם, דאס איז וואס ס'איז, ס'איז נישט מערת המכפילה, ס'איז נישט די כותל, ס'איז נישט עפעס אנדערש. און אפילו ער באקומט government funding, רייס אים נישט אראפ ווייל ער טוט גוטע זאכן פאר כלל ישראל. ער טוט אויף מיט דעם זאל ער מאכן געלט, איך וויל ער זאל באצאלט ווערן. פארשטייסט? So מ'קען עס נעמען serious, יא, ווען איך זאג אז א מענטש גייט נישט לעבן אויף אייביג, it's true, און מ'דארף זיך מאכן א חשבון הנפש, But אריינצוגיין אין פונקטליך די detail, ער האט געזאגט אז די ווארט און געזאגט יענע ווארט, איך קען נישט זיין אזוי Delicate. יא, פארשטייסט וואס איך זאג? So איך האף מענטשן וועלן יא פארשטיין די חילוק. ס'קומט מיט די צייט מסתם, ווייל מ'כאפט דיין sense of talking. כ'האף אזוי. ווען מאכסטו א joke, ווען נישט, ווען. און ווען ס'איז sarcasm. יא, יא, יא. יא, יא. So מ'וועט זען. וויפיל episodes מיינסטו גייט ארויסקומען אלעס צוזאמען? By the way, איך מוז געבן credit פאר Ari Samet. Although, איך ווייס נישט וואס איז געווארן מיט זיין career, ער האט אנגעהויבן מאכן א שטיקל podcast, ער האט אנגעהויבן מאכן אנדערע זאכן. But איך בין זיכער, אז ער האט גע push ט אנדערע מענטשן צו... איך בין זיכער, אז ער האט גע push ט אנדערע מענטשן צו גיין פאר זיין dreams. אפילו מ'האט אים נישט געזאגט. Like, let's say, איינער געוואלט אנהייבן א podcast, איינער געוואלט אנהייבן א שמועס, איינער געוואלט אנהייבן א ווידיאו. און ער האט געזען Ari Samet, האט ער געזאגט, oh, okay, מ'קען שוין אנהייבן. די זעלבע זאך מיט Shmili Ungar. אפילו די מענטשן זענען נישט inspired ביי אים אדער anything, זיי הערן אים shows, but אז ס'איז שוין דא, איז ער שוין number 2. So, שוין easier. So, וועגן דעם וויל איך זאגן, thank you. נאך, דאס גייט זיך האלטן פאר 10 יאר. ווי לאנג זעסטו דער podcast ארבעטן? ווי ווייט דו גייסט? דאס הייסט ווי ווייט איך גיי ביז Satmar Drive. דאס הייסט ווי ווייט איך גיי. דאס איז די ווייטסטע ווי מען קען טראכטן. Satmar Drive. איך ווייס נישט וואס דיין goal איז, אבער וואס מיינסטו די goal? דו עפנסט אויף podcast, וואס טראכסטו? וואס איז דער Shmili Ungar's goal? וואס וויל ער? Money! וואס ווילסטו טאקע? So, איך וויל לאמיר עס צונעמען. נישט נאר איך פרעג, איך גלייב ס'איז דא אסאך מענטשן וואס פרעגן. So, איך פיל אז ס'איז דא א לאך, ס'איז דא א גרויסע void צו פילן אין אידישע entertainment. און דערווייל האבן מיר אונז music, ס'איז דא די plays, און ס'איז דא די skits וואס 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 וועלווי מיט לאנגזאם מאכן, און וואס ארי אבראמאוויטש מיט די אנדערע, ס'איז דא אפאר אזעלכע companies. וועלכע נאך entertainment איז דא? אביסל Status. אביסל. זייער גוט, ארי. שי, יא. יא, ס'איז דא אביסל Status, האט דאס אויך געעפנט א נייע idea. מענטשן פרעגן אויך, וואס וויל ער? וואס גייט זיין? דו מוזט עס האבן אויסגע figure ט. דו האסט עס נישט אויסגע figure ט. וואס הייסט א נייע זאך? ער האט פריער אויך געזאגט. ער האט געזאגט א נייע וועג פון entertainment. ער דארף אביסל מער elaborate ן אויף דעם. Figure. But דו ווייסט אז עס איז אינטערעסאנט, מענטשן האבן עס ליב, מענטשן באצאלן דיר פאר דעם. So מען דארף טרעפן א וועג, מען דארף create ן א demand, פארשטייסט? האסט אנגעהויבן זאגן האסט געמאכט podcast, האסט געמאכט 10 שטיק האסטו געמאכט? 12 בערך. 12, און וואס האט זיך עס געענדיגט, פארוואס? So, איך פערזענליך האב עס געטון full time. דאס full time. ביסט אויפגעשטאנען צופרי מיט די Ari Samet vibe. יא, מען גייט טרעפן נאך א מענטש צו interview ען, און בעריש מיט דאס, מען דארף אויסשטעלן א בעריש האט געהאט א interview מיט דיר איינמאל? בעריש האט געמאכט די podcast. אדער האט האב איך גראדע אונטערגענומען פאר די podcast אז איך וויל נישט, איך וויל נישט mention ען קיין איין נאמען פון א מענטש און נישט קיין נאמען פון א company. קען עס try ען צו טון? מען קען, פארוואס נישט? פארוואס ווילסטו נישט mention ען קיין נאמען פון קיין מענטש אדער א company? איך ווייס נישט. אדער אזוי האסטו געפילט? אזוי האב איך געפילט, אזוי גיי איך נישט אריין אין די מכשולות. פארוואס? אין די אידישע וועלט איז דאך אלעס א secret און א סוד און א... מ'האט דאך מורא ארויסצוגעבן די opinion. So אויב ער גייט זאגן א נאמען, גייט שוין גלייך זיין אנדערע weight אויף דעם. אנדערע, בעריש, משה, חיים, יאקאבאוויטש. ס'קומט מיט weight. ער האט געזאגט אזוי, ער האט געזאגט אהין. זיי ווילן נישט זאגן קיין נעמען. לאמיר עס לאזן milk toast. פארוו. און דאס איז associated צו, דו האסט פריער געזאגט די disclaimer, יא? ביי די podcast האב איך עס געפילט מורא'דיג שטארק ווען כ'האב גערעדט. כ'האב געזאגט certain זאכן, און מענטשן האבן מיך אויסגעהערט, מענטשן האבן עס גענומען צו serious, און געפאלגט. איך האב געפילט אזוי ווי, okay, בארואיג דיך. Right, האסט געפילט אז מ'געט, מ'האסט א גרויסע אחריות. Correct. אבער נו האב איך האב איך געוואלט גיין טיפער אין עס. איך האב געוואלט יא רעדן, ווייל דאס גייט מיך לייגן אין פלאץ און מיך מאכן פאר א וואוילער מענטש. די רגע איך גיי אריין אין די public eye, מוז איך מיך אויפפירן וואויל. איך קען נישט, איך קען נישט, פארשטייסט? איך מיין אז דו ווילסט succeed ן מיט די זאכן, דו ווילסט האבן potential א career פון דעם, מוזטו דיך אן א potential, פאר מיך behave ן. אליין, פאר מיך אליין, איך, אנשטאטס מיך. א funny part וואס ער זאגט דא אז מענטשן האבן אנגעהויבן אויסהערן serious. פאר טעג צוריק האט מיר איינער געזאגט אז ס'איז דא עפעס א אייניקל פון עפעס א רבי, זייער א חשוב'ער רבי, וואס ער איז געווען די diamond, מ'האט אים, ער גייט איבערנעמען די מלוכה. און ווען ער איז געווארן 18, ער איז געזיצן און געלערנט. ווען ער איז געווארן 20, האט מען אים אזוי ווי אויפגענומען. מ'האט אים געגעבן קוויטלעך מיט זאכן. נאך א while זיין דארטן, א while מיין איך א פאר חדשים or whatever, ער איז אנטלאפן. און דער וואס האט מיר עס דערציילט, האט מיר געזאגט אז ער איז געווען ביי אים אינדערהיים, ער איז געקומען צו אים אינדערהיים אויף שבת. און האט ער מסביר געווען, אז ביי די 20 האט ער אנגעהויבן הערן וועגן, מענטשן האבן אים געפרעגט וועגן investments, ווי מען זאל עס לייגן, שידוכים. מען זאגט אים, מען call ט אים אן זאגן אז דער דאקטער שניידט שוין, זאל מען זיי יא שניידן, אדער נישט שניידן. ער האט נישט געוואוסט וויאזוי מען handle ט עס, און ער האט אלעס אפגעלאזט און ער איז אוועקגעגאנגען. So, עס איז די זעלבע זאך. ווען מען ווערט א public, public. מען רעדט אינדרויסן, מען רעדט צו די public, קען אסאך מאל א מענטש, you know, אננעמען עפעס זייער, ער האט געזאגט. ס'ווערט אזוי ווי אן authority. און דער מענטש וואס רעדט, קען אסאך מאל זאגן אזוי ווי, bro, איך דארף נישט די authority, דאס איז נישט פאר וואס איך רעד. But דאס איז אזוי ווי א זאך וואס געשעט. איך ווייס נישט, איך זאל אים אריינברענגען דא, but Andrew Tate, איינע פון זיינע זאכן וואס ער איז זיך מסביר, איז, דו ברענגסט מיך videos ווי איך האב גערעדט in front פון 500 מענטשן, וואס 1000 מענטשן האבן גע viewed, versus millions of מענטשן. און מען דארף רעדן אנדערש. Because פון 200, 300 מענטשן האסט צוויי פרומע מענטשן, וואס נעמען אן דיינע ווערטער, versus 2 million people, דאס איז פאר 1000 מענטשן. So מען דארף זיין careful sometimes, וויאזוי מען רעדט. Because די אחריות does happen. נאר דא איז עס קליינע numbers, נישט עפעס major. פיצי, but מען קען פארשטיין ווי דאס גייט. זיך צו קריגן און בייקומען מיין challenge, לאמיר זאגן צו גיין דאווענען יעדן טאג. איך ווייס נישט, עס איז ביי מיר נישט קיין challenge, but any אידישע challenge, יא, גיין מיט לבוש. Total accident, דו. Oh, איין רגע. יא, עס האט זיך דא געגעבן אזא גיס אויס. טיי. אוי וויי. עס גייט מיר פליען ארויס פון די מויל. און זענען מיר דא צוריק. צו גיין דאווענען יעדן טאג. Okay, דו איך ווייס מיר נישט, עס איז ביי מיר נישט קיין challenge, but any אידישע challenge, יא, גיין מיט לבוש, צו whatever it is. אנשטאט מיך זיך צו קריגן מיט מיך אליין און בייקומען, oh, היינט דארף איך, whatever, דאס טון און דאס טון. האב איך די public eye וואס control ט מיך. So, פארשטייסט? So דו ביסט kind of forced. איך האב מיך ער זאגט ער האט ליב peer pressure, public pressure. ער וויל, אזוי האלט ער זיך אין check. אוי וויי. Okay. דווקא, איך וויל דאס, איך וויל דאס. In beginning פאר איך בין געווען, איך ווייס נישט ווי famous איך בין, but פאר איך בין געווען דער level of fame ווי איך בין יעצט. Fame. פאסט נאר אריינצופליסן די טויזנטער אריינצופליסן, דאלארס. יא, אבער געוויסט אז איך גיי, איך aim אהין, יא, איך האב געוויסט אז איך גיי עפעס טון, עס גייט ווערן public. אבער איך האב געוויסט, all eyes on me. עס גייט מיך לייגן אין פלאץ. איך קען נישט גיין ווי איך וויל, איך קען נישט טון וואס איך וויל. יא, דו ביסט איך בין, יא. אין א frame. עס איז א גוטע זאך, אזוי בין איך א וואוילער מענטש. יא. ס'קען אויך העלפן, איך וואס מיינט וואויל? איך וואלט געוואלט מער, ער זאל אריינגיין אין וואס מיינט וואויל. ער וויל זיין א וואוילער מענטש. גיין צו certain פלעצער מאכט דיך אויס וואויל. What's his perspective of וואויל? struggle איך מיט weight, ארויף די weight, אראפ די weight. איז איין שטיק צייט האב איך געמאכט awareness פון א apple a day. און איך האב מיך גע try ט צו האלטן, צו עסן יעדן טאג א apple און צו רעדן פון עסן healthy. און דאס האט מיך אויך, like, ווען איך טו עס מיר פאר מיר, איין טאג יא, איין טאג נישט, קיינער דארף נישט וויסן, but די רגע עס איז אין די public, מוז איך עס ווייטער באווייזן. מענטשן קוקן שוין, מענטשן judge ן שוין, מענטשן פרעגן שוין, it kind of forces me ווייטער אזוי אנצוגיין. יא, יא, יא. איך זעץ מיך אוועק און איך imagine מיך ווי איך בין אויף א ריזיגע stage אין Madison Square Garden, טויזנטער מענטשן ארום מיך, יא? און איך געוואוין מיך צו צו די emotion, צו די קולות, צו די די lights, image, צו די image, צו די pressure, יא, צו די גאנצע דאס. מיין body ווערט צוגעוואוינט צו דעם. אפילו עס איז נישט reality, אפילו עס איז נישט עכט, די body ווייסט נישט די חילוק. ניין. איך ווייס, איך ווייס. צווישן דעם מ'האט דא געטאנצן conversations דא? What? Am I missing something? Imagination אין דאס. So, In reality. So דו קענסט דיך program ען for whatever you want. דו קענסט אפמאכן צו זיין whatever דו ווילסט. דו מאכסט א script, ווי א play, שרייבסט דערויף. איך, Ari Samet, כך וכך, כך וכך. און איך נעם די script, איך זעץ מיך אוועק און איך imagine ווי די script איז already. איינמאל און נאכאמאל. ס'איז דא א study, איינער האט געמאכט מיט keyboard, מיט piano. האבן אראפגעזעצט 10 מענטשן וואס קענען נישט קיין piano, 10 מענטשן וואס קענען נישט קיין piano. און עס איז געקומען א teacher און אויסגעלערנט פאר די 20 מענטשן די basics, וויאזוי מען שפילט, okay? און ער האט זיי געזאגט, יעדן טאג פאר 2 שעה, פאר 2 וואכן, קומט צום practice, וואס מען האט ענק אויסגעלערנט. פאר 10 האט מען געגעבן pianos, און פאר 10 האט מען נישט געגעבן. האט זיי געזאגט, מאך צו דיין אויגן און imagine פונקטליך וואו די וועלכע buttons דו וועלכע דריקסט. button דו דריקסט און וואס מען האט דיך אויסגעלערנט. ס'איז געקומען נאך די 2 וואכן, ביידע האבן געקענט exactly די זעלבע. יא, איך האב שוין געהאט די מינע thoughts. יא, איך האב שוין געזען די, איך האב שוין געהערט די story. ווען מען גייט אין martial arts, איז דא אסאך מאל ווי די teacher, professor אדער sensei זאגט ער, גיי אהיים און טראכט עס דורך, די גאנצע class אין קאפ. און איך געדענק, ווען איך האב עס געהערט, איז מען אריין more in detail, מיר געגעבן די זאך, וואס ער זאגט דא. אז דו טראכסט עס איבער, some form of memory אין דיין קאפ, בויט the muscle. די זעלבע שפיל. ס'האט נישט מיט די physic, פארשטייסט? איך הער, ס'איז אינטערעסאנט. ס'איז זייער אינטערעסאנט, ס'איז זייער אינטערעסאנט because. But איך מיין אויך, עס האט א limited capacity, because איינער וואס שפילט piano פאר 20 יאר, the muscle, ווען איך זאג 20 יאר, מיין איך זאגן, ווען איינער שפילט piano for a couple of months, זיין muscle ווערט אנדערש, און דער קאפ מיין איך קען דאס נישט מאכן. I don't think so. But ס'קען געבן די idea, די illusion, די start. למשל, דו גייסט אין gym, פארפאסט א טאג, קענסטו דורכגיין די gym אין דיין קאפ. אין דיין inside פון דיין קאפ ווייסט נישט דער חילוק, צו ס'איז יא געווען אין gym, צו נישט. אין די נעקסטע טאג איז נישט ווי דו האסט גע skip ט א טאג. אין א וועג איז דאס די סוד פון change ן. וואס מחשבה און זיך imagine ען אז דו ביסט עכט דארט און think about it. Think about it און ס'איז זייער וויכטיג צו involve ן emotion. How do you feel there? וויאזוי פילסטו ווען דו ביסט דארט? Right, so אויב פילסטו emotion מיינט אז דיין קאפ איז באמת דארטן, אויב פילסטו נישט קיין emotion דעמאלטס you just going through the motions, ביסט נישט עכט דארטן. But איך גלייב וואס דו זאגסט, ס'איז א עכטע זאך, ס'איז involved energy און if you think positive, לאז אפ די energy מיט זאכן. But אזוי ארבעט עס, וויאזוי געשעהט לאז אפ energy, ס'איז, איך האב דיך explain ט, אזוי ווי דו לערנסט אויס א doggy צו טאנצן, לערנסטו אויס שמילי יונגעהייט צו So וויאזוי טאנצן. קען איך מיך אויסלערנען צו טאנצן? איך שטעל מיך פאר אין מיין קאפ אז איך בין אין Madison Square Garden און איך האב א ריזיגע קאנצערט, יא? איינמאל און נאכאמאל, okay, וויאזוי גייט עס, וויאזוי גייען די 10,000 מענטשן וויסן אז איך האב געהאט אזא מחשבה און זיי מוזן יעצט קומען צו Madison Square Garden? אה, דאס, דאס, די עולם מוז זיך נישט צוזאמקומען אויפן מינוט, but דו דארפסט זיין comfortable און צוגעוואוינט צו דעם. די רגע דו ביסט comfortable און צוגעוואוינט צו דעם. עפן איך. But דו גע jump ן conversation, איך בין נישט זיכער, איך האב דא מיטגעהאלטן exactly, ערגעץ ווי האב איך פארפאסט. אויף די possibility. די possibility, ס'מאכט שוין sense פאר דיך, ס'די, פול מיט זאכן. מורא'דיג. But מיט די חלק ביסטו גערעכט אז א מענטשנ'ס מחשבות, א מענטשנ'ס thoughts איז מורא'דיג מורא'דיג powerful. און ס'כאפט מען נישט ווי דאס איז די powerful די איינציגסטע thoughts. וועג וויאזוי יעדער מוטשעט זיך צו change ן. איינער האט די זאך, איינער האט א lisp, איינער האט א מין walk, איינער האט א. קעקעץ. נישט דווקא א פראבלעם, but ס'דא זאכן, ער שטייט אויף שפעט, ער שטייט אויף פרי, ער. ווייסט איך מיין ס'דא פול מיט מינע זאכן וואס מענטשן מוטשען זיך, איך מוטשע מיך אויך מיט מיינע challenges, פארשטייסט? So זאגסטו מיט מאכן עס באנען עס וויפיל א שעה א טאג א האלבע שעה א You טאג? practice, אבער אזוי ווי דו לערנסט דיך גיטאר, וויאזוי לערנסטו גיטאר? זיצסטו יעדן טאג פאר 2 שעה און דו שפילסט גיטאר, automatic קענסטו גיטאר גוט. נאך א שטיק צייט. זייער simple, אונז נעמען דאס אויף physical object, זייער געשמאק, זייער, יעדער ווייסט וויאזוי זיך אויסצולערנען drive ן, ווען מ'האט חתונה די זעלבע זאך, יא, א ווייב, א דאס, מ'ווייסט נישט וויאזוי עס צו עסן, עס קומט 2 יאר, 3 יאר, You figure it out, you figure you it go out. with it, יא. So אנשטאט צו זיך לאזן control ן ווערן דורך די ווינט, יא. וואס הייסט די ווינט? וויאזוי די ווינט. זאכן גייען, וואס מיט זיין א זאכן part פון די געשען, יא, followers. יעצט האב איך געהאט א accident, so איך געוואוין מיך צו צו האבן א accident איינמאל א וואך. וואס וואס לאזט די reality דיך control ן? דו מאך אפ וויאזוי דו ווילסט דיין 24 hours אויסקוקן, שרייב עס אראפ אויף א צעטל, שרייב א script, א play, וויאזוי ווילסטו דיין play זאל אויסקוקן? איך שטיי אויף צופרי, איך קום ארויף אויף stage, יא, איך קום ארויף פון מיין בעט, דאס איז די ערשטע. יעצט האט מען שוין גע change ט conversation צו וויאזוי מען וויל די טאג זאל זיין. עפעס ווי האב איך פארפאסט information? ערשטע act. די stage איז די וועלט, די stage איך איז דיין פארשטיי, הויז, so יא יא. ווען הייבט זיך אן די play? ווען עפנסט דיך ווען אויף איך דיין עפן די אויגן. אויגן. So די ערשטע scene פון די קעמרע איז ווי איך עפן מיך אויף און איך עפן מיין דאכענע. Okay? So איך קען מיך פארשרייבן פון דארט און ווייטער וואס זאל געשען ביז סוף נאכט. ס'מוז נישט זיין ס'גייט געשען, but at least האב וואס דו ווילסט. קיינער ווייסט וואס ער וויל. ער ווייסט, יא, מען גייט נאך 10,000 דאלער, איך וויל מאכן נאך א quick pay. ווייסט, ווי גייסטו, וואס טוסטו, וואס ווילסטו? אונז זעמער אזוי, אונז זעמער אזוי into אונזער, אונזער daily grind און daily lives. א נארמאלער מענטש שטייט אויף צופרי, ער דארף אריינגיין ארבעטן, ניין אזייגער זיין באלעבאס ווארט אים. Right. נישט יעדער איינער האט די, די luxury פון זיך נעמען א 2 שעה א טאג און מאכן עס באנענעס און זיך אויס figure ן און זען וואס איך וויל טון און וואס איך גיי טון. רוב מענטשן זענען אזוי פאריאגט און פארפלאגט און לעבן from paycheck to paycheck אז ס'איז א luxury זאך אז מ'קען זיך אוועקזעצן און take some time for yourself און זען וואס בין איך, פארוואס בין איך דא, און וואס וויל איך טון און וואס גיי איך טון. מוצאי שבת ארבעט מען נישט. But מוצאי שבת איז א צייט פאר status. איך פארשטיי, but טאמער ווילסטו achieve ן מוזטו דיך dedicate ן, יא? יא, יא, זעלבע יא, זאך מיט יא. gym. Right. דו האסט געזאגט די ווארט, וועלכע ווארט האסטו געזאגט? Contemplation? Repetition, ניין, Repetition. Repetition. But די ווארט, ס'איז די זעלבע זאך ווי consistency. Consistent, ניין. ניין? No. ווען א מענטש טוט עפעס איינמאל, צוויי מאל, איז עס גארנישט, but אז דו ביסט consistent, אז דו, אז דו, אז דו טוסט עס נאכאמאל און נאכאמאל, ס'איז די זעלבע זאך ווי Right. Repetition. ס'איז נישט די זעלבע זאך. ניין, וואס איז די ניין. חילוק צווישן consistency און repetition? Consistency מיינט אז ס'ארבעט נישט אזוי ווי א stock, ס'גייט ארויף און אראפ, איין טאג ארויף, איין טאג אראפ. דו ביסט יעדן טאג א שעה אין gym. Doesn't matter what. פארשטייט זיך דאס איז repetition וואס דו טוסט, but יעדן טאג. די consistency מיינט מיינט די נישט איין טאג אסאך, איין טאג ווייניג, איין טאג אביסל, ס'איז consistent. די difference מסתם וואס ס'איז, repetition איז א זאך וואס דו טוסט, דו ווילסט ווערן בעסער אויף די specific זאך, און consistency מיינט אז יעדן טאג גייסטו צו די gym, יעדן טאג גייסטו טוסט עפעס יעדן טאג, נישט אז די זאך זאל ווערן בעסער, just זאלסט גיין צו די gym, but נאכדעם מען טוט עפעס איבער פאר 40 מאל, figure סט עס אויס. דאס איז די חילוק צווישן repetition און consistency. Consistent, I would say, גייסט צו די gym, און repetition מיינט אז דו ווילסט א movement אין די gym זיין גוט, דארפסטו מאכן repetition. ס'איז יעדן טאג פון 9 ס'איז ביז 10 involved אין געשען. אין די ווארט consistency איז אויך involved repetition. But repetition איז די זאך וואס change ט דיך. אה, interesting. אהא, אהא. Consistency איז די זאך וואס, פארשטייסט? 12 podcasts. וואס ווען ס'איז געקומען צו די דרייצנסטע פאדקעסט, ביסטו נישט אויפגעשטאנען יענע צופרי און זיך געמאכט א script אז היינט גייט זיין number 13 די פאדקעסט. וואס איז געשען נאך 12? איך פרעג עס ווייל ס'איז מיך נוגע, אונז שטייען מיר דא ביי זיבן אכט podcasts, און you know ווער זאגט אז איך וועל אנקומען צו 12 צו 13, איך ווייס, איך מיין איך האב א list, איך האב א list פון מסתם 50 מענטשן, but who's to say אז איך וועל זיין נאך 13 נאך 14, וואס האט דיך געמאכט stop ן? ס'איז זיכער מיין desire. מיין desire פון די פאדקעסט האט זיך אויסגעלאשן. אויסגעלאשן? פארוואס האט זיך עס אויסגעלאשן? געלט. אה! עס איז געווען צו hard work פאר too little pay. געלט. ס'איז נישט נאר too little pay, ס'איז געווען pay, money איז איינע פון די שטארקסטע reasons, און מיין רעדן. איך האב געפילט אז איך רעד, ס'איז נישט אזוי ווי איך זינג א ניגון, איך זינג עד הנה, איך זינג עד הנה, איך זינג אויפטון, אנטון, איך זאג עד הנה. דא קום איך אריין מיט מיין personal view, איך האב געהאט געזאגט למשל אויף א פאדקעסט, אז איך האלט אז איינער וואס ארבעט, איז א קנעכט. א געהעריגע קנעכט. דו פארלאזט דיך נישט אויפן אייבערשטן, דו פארלאזט דיך אויף א בשר ודם פאר דיין payroll, ווייסט פונקטליך וויפיל דו גייסט באקומען נעקסטע וואך. איך מיין האלב כלל ישראל האט א דזשאב rather ווי א ביזנעס, but it's sad, אזוי איז עס. So דו האסט געזאגט אז מ'איז אזוי ווי א slave ווען דו ארבעטסט ס'איז אזוי פאר ווי א איינעם. slave, איך האב געזאגט אז א מענטש, א מענטש דארף אליינס עפעס טון. דארפסט אליינס עפעס טון, טו אליינס עפעס. דו ביסט אראפגעקומען אויף די וועלט פאר א reason. פאר א reason. ביסט נישט אראפגעקומען צו זיין יענעמ'ס sales. אה, כ'האב ליב די נייע graphics וואס איך האב יעצט געזען. אמאל געווען דער million one. יעצט איז שוין דא א upgraded one. און איך האב ליב די cups אויפן טיש, by the way. מיט די pens, אלעס איז שמילי קעסט. די וואסער, by the way, פון Poland Spring match ט אריין די ווייס אין די green. Just saying. שיק מיך א טעקסט נאך די פאדקעסט, אינגערמאן, I quit my job. אויף וועמ'ס אחריות? אויף וועם האסטו געפרעגט? ווער גייט שפייזן א משפחה? וואס איך מיין? So דא. וואו ביסטו אזוי דערשראקן? האסטו דאך געזאגט אז מ'איז א slave. So ער וויל דיך נישט זיין קיין slave. הא? So יענער אינגערמאן quit ן האט דיר אוועקגענומען די דיין mindset? אדער האסט עס נישט געקענט אויפבעקן ווייל ס'איז painful? איך האב געפילט אז, אנטשולדיגט. די זעלבע זאך מיט אנדערע זאכן, איך האב מיך געקענט פאררעדן, איך, מיין, מיין, מיין talking צו מיין acting אסאך מאל גייט ביי די line, ווייסט מענטשן, ס'גייט אסאך מאל ביי די edge. So איך האב געפילט אז, I don't know. אז אפשר רעדן איז נישט פאר דיר. דער עולם judge ט געפערליך. ארויסצוגעבן זאכן אויף א public sphere איז נישט אזוי easy, especially אין א community און especially אזא tight-knit community פון ווי אונז זעמער, איז עס זיכער נישט easy. ווייל די consequences דארף זיין איין אינגערמאן וואס האט איר נישט ליב און ער קען pull ן strings. ס'איז נישט 50, איינס. דו ווייסט דאך נאר נישט. איך קען מיך פארשטעלן די amount of pressure וואס ער האט געהאט. רעדן איז נישט די זאך. So דאס קען זיין אויך ביי מיך, איך האב מיך אויך איין טאג אויפוועק, איך האב געטראכט שמילי, איך וועל טראכטן שמילי, צופיל heat למשל און צופיל דאס קען עס אויך, פארשטייסט? But פון די אנדערע זייט. עפעס ווינקט ער, עפעס ווינקט ער אז ער האט געהאט זייער אסאך heat, עפעס ווינקט ער. עפעס זאגט ער. מיין ער זאגט עס נישט, but עפעס, he's יוניק'ן, ער זאגט עפעס אז ס'געווען צו סאך heat. איך וויל הערן די heat. האט ער געווען crazy גוטע feedback. גוטע feedback. But לאמיר דיר פרעגן, האסט אנגעהויבן זאגן די ס'איז געווען שווערע ארבעט, וועלכע part פון די פאדקעסט איז דיר געווען שווער? וואס איז געווען אזוי טרעפן די שווער? right right מענטש. וואס הייסט די right מענטש? ווער איז? איך וויל טאקע touch ן אויף די right מענטש. אין די גוי'אישע וועלט איז דא א זאך ווי א professional. ער איז געגאנגען 10 יאר אין college, 12 יאר אין college, יעצט האט ער עס שוין געטון פאר נאך 10, 15 יאר. און יעצט זיצט מען און מען discuss ט עס. ער discuss ט עס. יעדע שטיקל דערפון, זיין experience, וואס ער האט זיך געלערנט. און פאר א שעה, צוויי קען מען אריינגיין אין דעם specific זאך. אין די אידישע וועלט איז נישט דא א professional. לאמיר נעמען שמילי דא, ער איז א singer, right? ער איז גאנץ successful אין זיין וועלט. ער איז נישט קיין professional. ער איז נישט געגאנגען אין school for music, און געגאנגען אין college, און ער געהערט די theories, און אלע מיני, ער געפארן צו China, investigate ן, עפעס ער געהערט דארט, דא אזא מין זינגען מיט א. ער just זינגט שיין. ער obviously ווייסט מער ווי מיר און דיר. אוי, דו ביסט נישט קיין singer, of course. But ער ווייסט נישט מער ווי experience. ער געווען אויף stage, ער געזינגען, ער געגאנגען צו voice lessons. איך נעם מיך אוועק פון שמילי, איך מיין נישט דווקא שמילי, but I'm saying in general, ס'איז נישט דא קיין professional, וואס קען דיר דערציילן, א 2 שעה'דיגע זאך. און יעדער זאל גיין, wow, ס'איז נישט דא. מען קען דאס דא, but in general איז נישט דא. דא איינער וואס ווייסט זייער גוט זיין field, ער ווייסט, ער האט נישט קיין profession. Right, ווער מאכט אפ וואס איז right? איך האב דאך אויך דאס, ברענג ארויף celebrities, נא, ברענג ארויף business people, נא, ברענג ארויף מענטשן וואס האבן אינטערעסאנטע life story, נא, ברענג ארויף מענטשן וואס זענען אריבערגעגאנגען א שווערע case, נישט געהאט קיין קינדער פאר 20 יאר, אים ברענג ארויף, ער קען געבן חיזוק. So, און איך, מיין ערשטע episode מוז זיין, עפעס ווייס איך וואס, איך קען דיך נישט, איך קען דיך, דו האסט דאך יא מיטגעהאלטן, ווי לאנג די ערשטע episode איז ארויסגעקומען, צו מאכן די decision, ווער זאגט ווער די right person איז? דו מאכסט אפ ווער די right ער, וויאזוי הייסט ער, ווער איז דער יעדער? פון, ער זינגט, ווער איז דער יעדער, יעדער איינער קען דער יעדער איינער? אילאוויטש. אילאוויטש האט אזא מין ניגון. The pressure פון יעדעם. מען וויל, ס'איז real. person איז. מיינסט מענטשן גייען מיר נישט זאגן, וואס דו מיינסט ארי סאמעט, וואס ברענגסטו ארי סאמעט? Exactly. וואס האט ארי סאמעט אויפגעטון? וואס פארקויפט ער? יא, ברענגסט ארי סאמעט, ברענג מיר וועלווי פעלדמאן איז געווען, ער האט וואס צו רעדן. So, ווען דו זאגסט, ארויפברענגען די right people איז געווען שווערע ארבעט, דו מאכסט אפ, ווער די, אויף דיין script, יענער טאג איז געשטאנען, איך ברענג ארויף, פלוני בן פלוני. ניין, איך האב געדארפט, איך האב געהאט א גאנצע sales method, וואס איך האב convinced מענטשן. איך האב געהאט א פאר Convinced מענטשן. מענטשן ארויפצוקומען אויף דיין show. יא, איך האב געוואלט מענטשן, וואס זענען successful. דאס איז געווען מיין goal אין די podcast. So, דיין goal פון דיין podcast איז געווען, ארויסצוברענגען successful מענטשן. נישט אין money wise, successful א מענטש וואס He did זיין something with 24 himself. hours איז perfect. ער enjoy ט עס, האט א ווייב און קינדער, ער איז אויפגעסעט. האט purpose in life. האט purpose in life, און ער איז פון דו קענסט זען, דו אז ארי סאמעט האט אזא picture אין זיין קאפ, וואס מיינט perfect. ווייב, קינדער, משפחה, מען זיצט א גאנצן טאג, מען נעמט care פון די 24 hours, מען האט נישט קיין depression. דאס איז זיין picture. Financially established, כאפסט? אהא. אזעלכע מענטשן האסטו געוואלט ארויפברענגען אדער האסטו געוואלט ארויפברענגען מענטשן וואס זענען איך געוואלט losers? prove ן אזוי ווי פאר די מענטש, די גאנצע drive איז געווען, do what you love, טו וואס דו האסט ליב צו טון, ווייל קוק, איך טו אויך וואס איך האב ליב צו טון. איך האב געמאכט א business out of it. זעסט און דאך דו האסט אז ליב נישט. געהאט צו רעדן מיט success. זעסט דאך, אז ער האט נישט געמאכט א business out of וואס ער האט ליב געהאט. So, איך מיין, דאס קען אויך זיין איינע פון די גרעסטע lessons. א מיני זאך, וואס דו האסט ליב, קען מען מאכן א business. אזוי ווי יענער זאגט, נישט יעדע קלוגע זאך איז א גוטע business, און נישט יעדע גוטע business איז א קלוגע זאך. Successful מענטשן, דאס איז געווען דיין זאך? ניין. פארוואס קען מען נאר ארויפברענגען successful מענטשן? אדער ברענגט מען איך האב ארויף איינער געוואלט, וואס איז נישט איך האב געוואלט successful? Plain, plain, אזוי ווי release ן the message. מענטשן קענען אסאך מער relate ן מיט unsuccessful people ווי מיט successful people. So מענטשן relate מיט negative מער ווי מיט positive, Oh, יא? yeah. Oh, yeah. Okay, Oh yeah. so Oh yeah. איך בין נישט דא צו release ן positive, איך בין נישט קיין news channel. So איינע פון דיינע שווערע זאכן זאגסטו געווען טרעפן the right people, מענטשן וואס דו האסט געוואלט ארויפברענגען אויף דיין show, מענטשן וואס זענען successful, מענטשן וואס האבן א purpose in life, און דו האסט נישט געקענט טרעפן, איך האב יא געקענט טרעפן, איך האב זיך געדארפט convince ן, איך האב געדארפט זאגן like, ווען איך קום צו דיר און איך זאג דיר, מיין טאטע מאכט חתונה, האסט מיר געגעבן א 20ער? איך וואלט דיר געגעבן א 20ער? איך וואלט דיר געמאכט א quick pay. Exactly, יא. אבער דו ווילסט מיך העלפן. יעדער מענטש האט ליב צו העלפן, וויפיל מען קען. צו contribute ן. Correct. So, איך זאג פאר דעם מענטש, קוק הער, דו האסט זייער אסאך experience מיט knowledge, okay? אה, די רעדסט יעצט, ווען דו ווילסט convince ן א א מענטש. individual, איך זאג אים, ארויפצוקומען קוק אויפן הער, דא, יעצט גייען מיר רעדן א podcast, okay? און דו דארפסט נישט מער ווי איין line פון די גאנצע talk זאל affect ן איין מענטש, און ער זאל ארומדרייען זיין life. ווייל ער הערט יענער און יענער האט דאס געטון, ער האט אים נאכגעטון. ווי גרויס איז דאס? וויפיל צדקה איז דאס? כאפסט? קענסט דאס טון, ביסט ready צו גיין. און יעצט דו זעסט, ער האט נישט געקענט קיינעם really pull ן, ווייל ער נישט וואלט ער געהאט א successful podcast. It should just show you proof is in the pudding. לאמיך watch ן וואס איך רעד, לאמיך אויסהערן ביז צום סוף. פונקט האט ער זאגן, א אנדערע reason פארוואס ער האט נישט געקענט ענדיגן די podcast, און איך וועל בלייבן מיט די צונג אינדרויסן. פון דא, כאפסט? אפשר איז דאס דיין purpose, נישט אפשר, איך האב געזאגט אזוי ווי ס'איז צדקה. דו גייסט און דו גייסט, דו גייסט release ן דיין experience וואס דו האסט, דיין information וואס דו האסט פאר מענטשן. און נו האב איך געטראכט אז איך האב, איך האב געזען 10,000 מענטשן קוקן each podcast, האב איך געפילט אזוי ווי די spotlight איז אויף מיך, און איך קען עס דרייען צו וועם איך וויל. Yeah, right. פארשטייסט? ס'איז דא מענטשן וואס דארפן עס אסאך מאל. ער האט נישט די mic, קיינער הערט אים נישט אויס. ער try ט צו רעדן אויף LinkedIn. איך געב אים א ברענג דא, 10,000 מענטשן הערן אים, פארשטייסט? אהא. So וואס איז און מיט געשען? דעם אלעם האבן מענטשן דיר געזאגט, איך קען נישט קומען ווייזן מיין פנים, מענטשן האבן נישט ליב צו זיין אויף ווידעא. Exactly. מענטשן האבן נישט ליב צו זיין אויף ווידעא. איך האב שוין געהאט דא איינעם וואס איך האב געוואלט ארויפברענגען אויפן show, קען זיין ער האט דאך איין טאג געזיין דא. דאס ער האט מיר געזאגט אז ער וויל נישט קיין pictures אדער קיין ווידעא, און יענער איז געווען א גוטע חברה מאן, איך האב געזאגט no problem, ס'וועט זיין יענע episode וועט זיין just audio. א גוטע thumbnail. א גוטע thumbnail, מ'וועט זען ווי איך עפן עס אויף און ווי איך רעד אפאר ווערטער, און די רגע די podcast הייבט זיך אן וועט מען just זען די symbol. און גענוג מענטשן, איך ווען איך הער אויס podcast הער איך עס אויס אויף Apple Podcast, און איך הער עס אויף Spotify וואס מ'זעט אפילו נישט, מ'הערט עס נאר. Exactly. ס'איז נישט עס קיין איז די זעלבע visual. זאך וועגן די length, די לענגקייט. פון each podcast? יא, די podcasters זענען אויף אזא מין mission אזוי, ס'טאר נישט זיין מער ווי 20 מינוט, איך דענק אויך, כ'האב נישט געוואלט ארויסגעבן מער ווי 20 מינוט. פארוואס? ווייל עס געפילט אז מענטשן האבן נישט אזא לאנגע attention span. אזא לאנגע attention. למעשה ביסטו געוואר געווארן, האסט מיר פריער אויסגעשמועסט אז וואס אז דער וואס וויל נישט watch ן watch ט anyways נאר 30 seconds, פאר אים איז גוט א short אדער א reel. און דער וואס הערט עס יא אויס וועט אויסהערן א שעה א האלבע צוויי שעה. Exactly. ער וויל דיך הערן נאך, ער הערט וועלווי פעלדמאן פאר כך, יוי וואס נאך האט ער? איך האב פון אלע episodes צוריק געהערט אז ס'האט זיך געענדיגט צו שנעל, עס דארף ענדיגן דאס. מען קען נישט צופרידנשטעלן יעדעם. איך האב דיר געזאגט אין די beginning אז מענטשן ווילן לאנגע, מענטשן ווילן קורצע. מען קען נישט צופרידנשטעלן יעדעם. מען דארף pick ן א lane און דאס איז וואס מען גייט. So דאס איז וואס איך טו. דאס איז א לאנגע episode, follow איך along. ס'איז א קורצע, follow ט מען along. קען נישט יעדעם, מען קען נישט יעדעם מאכן happy. ס'ווערט אזוי שווער, פאר דעם האב איך די זייגער, מען דארף זיך האלטן צו א זמן, אמת'דיג, ווייל ס'ווערט, ס'ווערט זייער שווער אויך ארויסצו cut ן, וואס מען דארף cut ן, וואס מען זאל cut ן. און דו פרעגסט א גוטע קשיא, איך פיל 45 minutes, פארוואס? איך ווייס נישט, ווייל דאס איז די ריכטיגע צייט, מער פון 45 minutes איז שוין איבערגעפלוידערט און ווייל ער נישט. ווייל זיי זענען נישט professionals. זיי האבן נישט א זאך וואס מען קען אריינגיין. ווען דו לערנסט דיך עפעס פאר 10 יאר, קענסטו רעדן מער ווי 45 minutes. Obviously, דו דארפסט זיין א אינטערעסאנטער מענטש, א גוטע מויל, you know, דארפסט קענען מאלן וואסער, גוטע ווערטער נוצן, but in general, ס'איז נישט דא. דאס איז וואס מען lack ט. די professionalism. איך מיין 45 minutes איז זייער א decent amount פון צייט, וואס איז נישט צו ווייניג, ס'איז נישט צו סאך. האט נישט מיט די מינוט, ווען דו interview סט א מענטש וואס איז 35 years old, ער איז שוין דא 30 יאר, וויאזוי שלעפסטו ארויס אין 45 minutes? זיין גאנצע life experience, right. נישט נאר זיין גאנצע life experience, whatever וואס ער וויל share ן, כאפסט? So מ'קען עס נישט אריינלייגן אין א time. ניין. וואס מ'קען try ען. מ'קען at least try ען. מ'קען at least try ען. די שמילי, די מענטש וואס פירט אן די podcast, דארף האבן א גוטע sense אויף ווען עס צו shut ן און ווען נישט. דאס איז איינע פון די abilities וואס מען דארף האבן פאר א גוטע podcast, איז צו וויסן ווען מען לעשט אויס די lights. איך בין נישט אזוי גוט אין די זאכן, to be honest. But it's something I guess will come with time. איך מאך נישט דא די podcast, איך האב א אנדערע channel ווי איך מאך podcasts. It's something that I need to learn, you know, איך האב נישט געוויסט פאר דעם דערפון, but מען לערנט זיך. און איך זע די ערשטע פאר episodes האט זיך געצויגן אין די וועלט אריין און like איך האב נישט געקוקט, איך האב just געוואלט שמועסן און שפעטער האבן ווארע. But but איך זע ס'ווערט ס'ווערט מיר זייער שווער. איך וויל, מיך איז אסאך זאכן שווער וועגן די podcast און איך וויל הערן וועגן דיך. So פאר דיך איז געווען שווער די podcast צו טרעפן די right people, און נאכדעם ווען דו האסט שוין יא געטראפן די right people איז זיי זאגסטו זיי צו convince ן ארויפצוקומען אויפן show. איך האב געארבעט, איך האב געהאט א list פון מענטשן, but די גאנצע אריינברענגען ארויסברענגען, whatever, ס'איז געווען א, ס'איז א שווערע זאך, ס'איז א, ס'איז אזוי ווי א א ארבעט, כאפסט? ס'איז ארבעט, נישט דא וואס צו רעדן, ס'איז ארבעט, און נאך האסטו גע mention ט די זאך פון געלט, וועלכע געלט? ס'איז נישט אריינגעקומען קיין געלט? Money! כ'האב געהאט אפאר podcasts. ס'קומט נישט אריין קיין געלט, נישט אין די, נישט אין די אידישע וועלט, נישט דא קיין געלט אין דעם. ס'האבן באצאלט ארויפצוקומען. אפאר episodes מיינסטו? יא. מענטשן האבן באצאלט ארויפצוקומען? ווי בין איך? וואס פאר מענטשן וואס האבן דיר געזאגט shine די spotlight אויף מיר און איך געב דיך 5000 דאלער? יא יא. So דא האב איך געפילט okay איך קען מיך צוטיילן מיט בעריש, איך קען אים געבן געלט, ער האט די drive אביסל. בעריש איז אונזער producer בעריש. אונזער producer בעריש. מיט אים האסטו אנגעהויבן פאר חיימיש. חיימיש איז א איז האט גארנישט מיט דעם. חיימיש איז א איז א partner פאר מיך. מיט די מיט די אביסל status. ער איז אריינגעקומען נאך די podcast era. יא, פאר די פאר די idea. אהא אהא. איך האב אייביג געטראכט אז ער איז געווען involved from the get go און צוזאמען מיט אים האסטו גע brainstormed אז מ'גייט עפענען א פאדקעסט און שפעטער האט זיך עס maneuvered צו א. חיימיש חיימיש האב איך manifested. כ'האב עס imagined פאר א יאר צייט אין מיין קאפ. זעצן יעדן טאג אויף meditation, זיך imagined וויאזוי איך דריי מיך ארום א גאנצן טאג און איך vlog. כ'האב גע dreamed דאס. ס'שטייט א מענטש אין front פון מיר מיט א camera, יעצט גייט מען דא, יעצט גייט מען דארט, מיט א coffee דא. ווי האסטו געטראפן חיימיש? ווי? כ'קום אן אין שוויץ איין טאג, ער וואקט מיר אנטקעגן, איך בין עס. טאקע? איך זאג דיר צו. איך זאג דיר צו, און נישט נאר ער האט מיר דערציילט, איך האב דערציילט די story. שוין לאנג נישט געהערט די איך זאג דיר צו. איך וואונדער מיר צו מען דארף אים יעצט מער גלייבן ווייל ער זאגט איינעם צו, אדער ס'איז אזוי ווי ווען מען ענדיגט א מעשה און מען זאגט, איך זאג דאס, אמת'ע מעשה, אזוי ווי Biden. No jokes, no jokes, no lies. ערגעץ אין א ישיבה מיין איך, געדענק נישט ווי איך האב עס דערציילט, אז דאס איז געווען די מעשה, און ער אזוי ווי די ערשטע מאל איך האב עס געהערט פון אים, ער זאגט מיך, איך וויל דיר דערציילן די אנדערע האלב מעשה. פון ווי וויאזוי ער איז אנגעקומען צו שפייען צו מיך. זאגט ער אויך בערך די זעלבע מעשה, ער האט זיך imagined ווי ער האט עפעס א character מיט וועם ער קען אויסטריפן און מאכן גוטע videos, ער האט עס אייביג זיך געטראכט אין זיין קאפ. און ער האט געזען videos פון דיך online זאכן? ער האט עפעס, ער פלעגט הערן מיינע מיינע ניגונים, איך האב נישט געהאט קיין videos דעמאלטס, איך האב נאר געמאכט זיכער wedding songs, חתונה ניגונים. חתונה ניגונים, איך מוז דיר טאקע זאגן. אנגעהויבן, דאס איז געווען fun. איך מוז דיר זאגן, איך האב עס געהערט פון דיר, די נאר אמונה נאר אמונה, איז דיין idea? יא, נישט מיין idea, ניין. וועמענס idea איז עס, שי גראס? ס'איז שי גראס כיתה. יענע family, ס'שמעקט פון שי גראס'ס family. סאו הרב סעגאל אין ארץ ישראל יענע בית מדרש. מורא'דיג, איך האב עס געהערט פון דיין די וואס דו האסט געמאכט פאר פורים אין דזשים, יענץ הער איך אויס ווען איך ווען איך מאך exercise, ס'איז מורא'דיג, ס'איז מורא'דיג, דו האסט א געוואלדיגע vibe אין דיין אין דיין זינגען און דיין און דיין energy ווען דו מאכסט ווען דו מאכסט די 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 tracks. יא. און איך האב זייער ליב געהאט די idea פון נאר אמונה, און די השיבנו, ס'איז השיבנו השם, השיבנו זינג איך נישט ביי קיין חסידישע חתונות, איך זינג עס נאר ביי די ישיבישע, דארט השיבנו איז א מורא'דיגע, ס'איז א moment, ס'איז אינטערעסאנט, like סוף ערשטע טאנץ, השיבנו השם. מ'לאכט אויס א צווייטנס let's call it נארישקייטן, און זיי לאכן דיך אויס, on the same coin, on די אנדערע זייט פון די coin, זיי לאכן דיך אויס, דו טאנצט פאר די ניגון, ער טאנצט פאר יענע ניגון. זיי ווייסן נישט פון נאר אמונה נאר אמונה. און איך האב איך האב ליב געהאט די נאר אמונה part, so איך האב אנגעהויבן אוי השיבנו, ביי די הויכע פאל בין איך געגאנגען צו נאר אמונה, עס איז געווען אייביג אינטערעסאנט, איך האב געזינגען מיט choirs, מיט שירה, מיט ידידים, און איך ווייס ווער נאך, לב, און און ס'ווערט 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 א ספק ביי זיי, זאל איך מיטגיין מיט אונגאר זינגען נאר אמונה, אדער זאל איך זינגען וויאזוי די ניגון גייט וואס דער עולם קען. און איך פלעג אייביג טראכטן ביי מיך, לאמיר זען וואס גייט די choir, די choir גייט קומען וויאזוי איך זאג אדער זיי גייען מאכן זייער אייגענע decisions? But איך פלעג זינגען נאר אמונה און אסאך מאל האב איך טאקע באמערקט אז דער עולם, זיי זינגען זיי טאנצן די ישיבישע חברה און זיי ווייסן נישט נאר what! איך האב געהאט א חתונה די וואך און וואס די חתן פון ארץ ישראל, פון Europe, איך בין נישט זיכער אנטווערפן, לאנדאן, ס'איז געווען א אינטערעסאנטע חתונה געווען, און די חברים פון די חתן האבן מיר געזאגט אז ער האט ליב חסידישע ניגונים, ער וויל מען זאל זינגען טוב טוב להודות, און ביי די הארה זאל מען זינגען פון בן ציון שענקער, וויאזוי גייט עס נאר דארטן? ני, הטוב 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 כ די ניגון, און אזעלכע גוטע, היי דירירירא דא, מיי, די חסידישע ניגונים. און האט מיר גע mentioned אויך אז השיבנו זינג נאר אמונה נאר אמונה. און ס'איז געווען אביסל א קליינע חתונה. נישט אייביג איז דא א גרויסע עולם, אסאך מאל איז דא א קלענערע עולם. און ס'איז געווען א קלענערע עולם ביי די חתונה. און ס'איז געווען א גרויסע זאל, ס'איז געווען זייער noticeable. און איך האב געזינגען דארטן די נאר אמונה נאר אמונה. און נאך די ערשטע טאנץ קומט צו צו מיר א מענטש און ער זאגט מיר ער ווייסט נישט ווי how nice it is אז you know everybody sees עס איז א קליינע עולם און you starting to sing נאר א מנין נאר א מנין. ס'איז נישט No way! ס'איז נישט קיין joke. ס'איז אזוי funny. און סתם אינטערעסאנטע מעשה. But די נאר אמונה נאר אמונה, זאגסטו ס'איז נישט דיין שטיקל but איך האב עס געהערט פון דיר, דו האסט עס אריינגעברענגט. און דו פלעגסט מאכן אזעלכע tracks, און חיימיש האט געזען די tracks און ער האט געטראכט דער קען זיין א חברה מאן וואס איך קען מיט אים מאכן vlogging, videos, ideas. So ער האט גענומען איינע פון מיינע tracks און מיינע. כ'האב by the way ליב די נייע graphics, שמילי, very nice. By the way, אז מ'רעדט שוין פון די subscribe ן, געב א subscribe, געב א like, I mean, דארפסט נישט, קומסט מיר גארנישט, פערזענליך, but ס'העלפט ארויס די channel, ס'ווייזט אנדערע מענטשן זענען involved, און ס'העלפט ארויס. You know, מוזט נישט agree ען מיט יעדע זאך וואס איך זאג, דו מוזט נישט agree ען מיט די פאדקעסט וואס דו הערסט אויס, but אז דו הערסט עס אויס, און ביסט דארטן, געב א click דעם button. ס'קען גיין א לאנגע ווייטע וועג. Lyrics פון די פון די wedding songs. שרייב איך זיך נישט regular די חתן קומט און גייט מיט א ברכה, איך try צו גיין out of the out of the box. צו rap ן האסטו ליב געהאט, צו מאכן שנעלע גראמען, ד ד ד ד ד אזוי פאר האסטו מיר געזאגט. Correct. So ס'איז געווען איין איין song וואס ער ער איז אים געפאלן און יעדע line איז א אנדערע געדאנק א אנדערע קאנצעפט און ער גענומען זיינע חברה דארטן אין קעמפ, ער איז געווען אין קעמפ מיט די בחורים, און ער געמאכט א music video אויף איינע פון מיינע ניגונים. Okay. שוין אויסגעלייגט פאר זיך, פאר די קעמפ, פאר די חברה, וויאזוי מען act אויס, יעצט איז זייער popular אויף מיכאל'ס נגינה מאכט מען עס אין די קינדערישע camps. So איך זאג דארט מיט דאס איז אריין צו פת שחרית, און עפעס א גאנצע דארט, מען זעט יעדע detail, ממש אזוי ווי די line גייט אזוי, איינס צוויי דריי, איינס צוויי דריי, אויף יעדע ווארט א אנדערע shot, ס'איז נישט אזוי ווי ער האט אראפגעלייגט די קעמרע און די בחור קומט ארויס, ממש ווי א movie. און די איינער האט דיר געברענגט די ווידיאו, איינער האט דיר געזאגט די מוזט עס אויסטשעקן. איך בין אנגעקומען דארט אין שוויץ, און 12 בחורים זיצן דארט, און דו ביסט ארי סאמעט? יא איך בין ארי סאמעט, דו מוזט עפעס זען, מוזט עפעס, שוין חיימיש עפנט זיין phone, ער ווייזט מיר די ווידיאו, איך בין געשטאנען numb, ווייסט איך האב נישט געוואוסט, ווייסט איך מיין, מענטשן נעמען עס אזוי serious, איך האב מיך געבעטן, ס'איז געווען עס אדורך א גאנצע יאר, איך האב מיך געבעטן איך וויל די ווידיאו, זיי האבן נישט געוואלט שיקן, חתנים דאס. Right. ביז ער האט מיך עס אריינגעשיקט דאס. דאס איז די worry, חתנים. ער איז געווען אין ארץ ישראל, איז אהיימגעקומען און כן. אנגעהויבן רודערן. אנגעהויבן רודערן. און ס'גייט נאך אלץ אן, מאכסט נאך אלץ מיט אים אביסל status? זייער גוט. Stronger than ever. Stronger than ever, נאר אזוי. As long as ס'ברענגט results. So צוריק צו די פאדקעסט, זאגסטו אז ס'האט נישט. אין results מיינט ער דא געלט ביי די end פון די game. אריינגעברענגט קיין געלט, האסט געוואלט האבן sponsorships, so דו האסט עס לכתחילה געטון פאר income. פאר money. כ'האב עס נישט געטון פאר income, דאס איז געווען א mistake, אז און מענטשן האבן מיך געזאגט פארוואס ווי גייסטו מאכן געלט, ווי די, איך האב אייביג געטראכט, איך האב דעמאלטס at that point געטראכט וואס דארף איך געלט, וואס איך מיין, נישט וואס דארף איך געלט, אבער כ'האב געפילט אזא motivation אין life אז איך דארף עפעס אויפטון, וואס טו איך אז איך שטארב סוף וואך? איך וויל עפעס טון וואס Just in case דו שטארבסט סוף וואך, דו האסט געוואלט מאכן זיכער אז ס'דא א פאדקעסט פון דיר פון זונטאג, אזוי קענסטו פרייטאג פילן אז דיין וואך איז. I'm good to go! טאקע! איך הער, but למעשה. ס'דא certain זאכן וואס איך פיל אזוי ווי אז טאמער טו איך עס נישט, מ'גייט מיך שמייסן פאר דעם. Right, ביסט אראפגעקומען פאר א purpose און דו מוזט אויספירן דיין יא, איך האב, איך האב, איך האב thoughts, איך האב ideas, יא. די באשעפער געט דיר די thoughts. זיכער, זיכער. So פארוואס געט ער דיר די thoughts? ער געט עס פאר דיר ווייל ער וויל דו זאלסט אין די right act ן אויף time, דעם. אין די right person, ער האט עס נישט געגעבן פאר א צווייטן, און ער האט עס נישט געגעבן 20 יאר צוריק, ער האט מיר עס יעצט אריינגעלייגט א געדאנק אזוי אזוי. So דו האסט עס נישט געמאכט לכתחילה פאר געלט, so וואס איז, so און למעשה האסטו געזען אז ס'הייבט אן ווערן שווערער און שווערער און דו מוזט באצאלן, דו מוזט באצאלן, אז דארף באצאלן פאר בעריש, בעריש האט נישט גענומען קיין געלט פון דיר? So ס'איז געווען א גוטע deal דארט מיט מענדי מיט דאס, דאס איז נישט געווען די issue. ווי איז געווען דיין אפיס? ווי איז געווען דיין פלאץ ווי דו ביי בעריש. ביי מענדי אין סטודיאו? ביי מענדי אין סטודיאו. So האט ער נישט גענומען פון דיר קיין rent? ניין. אהא. So וועלכע expenses האסטו געהאט? כ'האב נישט געהאט קיין expenses. איך האב אבער געדארפט, איך האב א משפחה, איך האב א ווייב. אהא, האסט, דארפסט האבן income. איך דארף, איך דארף נישט קיין income, איך דארף ברויט. Credit card האט א limit. So, יא. איך הער. עס איז, עס איז ממש א שאד, ווייל, ווייל איך זע אויף, אויף מיין, וויפיל, דו האסט באקומען שיינע numbers אויף דיין פאדקעסט, דו זאגסט האסט באקומען 10,000 views פער פאדקעסט. מינימום, יא. 10,000 views איז א number, ווען די, די, דו שטעלסט אריין א ad אין די בלאט, אין די איד, אין די צייטונג, וויפיל צייטונגען פארקויפן זיי? איך ווייס, איך קען נישט די numbers, די עמי, זיי ווילן נישט זאגן די numbers, but. איך מיין די בלאט די איד פארקויפט זייער אסאך. וואס הייסט זייער אסאך? איך מיין דו ביסט דיך טועה, די עמי משפחה פארקויפן די בלאט די איד ערליכע שוואכערע numbers. וואס מיינט שוואך? שוואכער מיין איך אונטער 10,000. מיינסט אז ס'איז ליגנט? מיינסט זיי פארקויפן מער? איך ווייס נישט פארוואס איך טראכט 50. אה, פארוואס נישט? 50? זיכער נישט. וואס הייסט? דו מיינסט די בלאט פארקויפט 50,000 בלעטלעך יעדע וואך? איך ווייס נישט, איך ווייס נישט. Between די גאנצע וועלט? איך זאג דיר צו אז נישט. אין קענעדע גייט 15 16 שטיק. אויף די טאש האסטו נאך צוויי דריי. ניין, איך מיין ביסט דיך טועה מיט די numbers. איך איז נישט מיין number גראדע. איך געדענק, עפעס געדענק איך אז. איך האב שוין געהאט interviews אין צייטונגען און און זיי ווילן קיינמאל נישט זאגן קיין numbers, but מען ווייסט. קיינער זאגט נישט קיין number. פארוואס זאגט מען נישט קיין. אז איך דארף guess ן 15,000 שטיק, דאס איז שוין מיט, איך בין שוין גוט אויף זייער זייט. איך ווארף שוין אפאר אין garbage. Number. איך ווייס נישט. איך ווייס יא. א זאך ביי אידן. וויפיל מאכסטו א יאר? Okay, וויפיל מאך איך א יאר? פרעגסט any גוי אין וואלמארט, אין any store, פרעגסט א גוי, גייסט אריין א פיצי conversation. וויפיל ער מאכט א יאר? ער זאגט דיך. It's not right. I was brought up to not talk about money. פארוואס נישט? ווייל ווייל ס'איז נישט אזא שיינע זאך. געלט doesn't define you. ווען דו פרעגסט א מענטש But sure it does. What do you mean it doesn't define you? Of course it does. וועגן דעם זאגסטו דאך נישט, האסט דאך מורא די אמת וועט ארויסקומען. וויפיל מאכסטו א יאר? איז דא א סיבה פארוואס דו פרעגסט עס אים? גערעכט. וואס איז די סיבה? ווייל אונז place מיר מענטשן אין boxes. ווען דו ווערסט געוואר יענער מאכט איך ווייס דריי מיליאן דאלער א יאר איז ער אין א judge סט אים געוויסע אנדערש. category. אוודאי. אויב ווערסטו געוואר ער איז א teacher ער מאכט 35,000 דאלער א יאר ווילסטו אים שוין אפילו נישט האבן אויף דיין פאדקעסט. שטיי אוועק פון מיר. Right. זיי נישט Right. associated מיט מיך. So דאס איז די סיבה פארוואס אונז פרעגן מיר ווייל אונז וויל מיר place ן מענטשן אין boxes but געלט איז זייער א מאטעריאליסטישע זאך. נישט קיין חילוק וויפיל געלט, ער איז מער successful אדער ווייניגער successful, פאר דעם סתם רעדן פון געלט, איך בין אויפגעוואקסן האב איך נישט געהאט די געלט וואס וואס איך וואס. אז ער ווייסט יא אז געלט איז דאס זאל ער דאס זאל ער זאגן, but ער ווייסט אז מ'לייגט עס אין א box, so זאגט ער נישט. איך מאך היינט, מיין טאטע האט נישט געהאט די געלט, און ס'קומט מיט challenges, איינער וואס מאכט געלט און אלע יארן האט ער נישט געהאט קיין געלט, דארף עס פילט קענען מען handle ן. guilty, מ'דארף עס קענען handle ן, נישטא וואס צו רעדן. איך באקום אויך אייביג די question, וויפיל views האט אביסל status? די broad question, יעדער איז like, נו. יא, כל העולם, וואס זענען די numbers? וואס זענען די numbers? So ער געט דיך א number, send מיר א screenshot. וואס דו גלייבסט מיר נישט? ניין, מען גלייבט דיר נישט. Alright. Nope. וואס זאל איך דיר טון? לייג נישט קיין. וויפיל views איז טאקע דא אויף status? מוזט נישט ענטפערן. יא, מוזט נישט ענטפערן. ס'דא 18,000 subscribers. דו האסט איין phone פאר די אביסל status? צוויי phones. האסט צוויי phones. וואס ס'קען 18,000? איך האב. דו ביים freeze ן. דו ביים freeze ן. איך האב איך האב נישט קיין 18,000. איך האב אויפגעהערט צו add ן מענטשן צו מיין status. ס'איז געווארן זייער overwhelming, but איך האב לאמיר זאגן 2000 מענטשן זעען מיין status, און ווען איך לייג עפעס ארויף, יעצט שוין נישט גראדע, זיי האבן עס updated, but אנהייב. Buffering. 30 seconds איז מיין phone, איך האב נישט געקענט, נישט געקענט רעדן צו אים. און so יא, so 18,000 האסטו צוויי phones. כל העולם מיין איך האט פינף זעקס phones. Right. ווייל זיי זיי האבן ביי קלענערע numbers גע change ט number. Right, נאך פינף זעקס טויזנט views האבן זיי געברענגט א פרישע. איך האב געקויפט א special טייערע phone וואס איז אזוי ווי א computer phone. אה יא? ס' handle ט עס מורא'דיג גוט. טאקע? יא. צוויי זאגסטו האסטו? איך האב צוויי phones, יא. אהא אהא. So מיין point איז פריער געווען אז דו געזאגט אז דו האסט נישט געמאכט קיין געלט פון די פאדקעסט, so מיין question איז אז דו קענסט ווייזן אז דו האסט אויף YouTube 10,000 followers, 10,000 מענטשן האבן אויסגעהערט די פאדקעסט, און דאס בלייבט online לעולם ועד versus די די newspaper וואס א מענטש קויפט און מ'לייגט אריין א ad אין די paper, מ'זעט עס אויך, איך האב געהאט געטראכט ביי מיך, יא מיינע פאדקעסטס קומען ארויס איינמאל אין צוויי וואכן, וואס זאל א מענטש פילן אז איך brand אים, but ס'נישט אמת, די newspaper קומט דאך אויך ארויס איינמאל א וואך, און ווען דער מענטש בליקט עס דורך שבת, געט ער א קוק, אדער קוקט ער יא אדער קוקט ער נישט, וויפיל מענטשן קויפן די צייטונג, און וויפיל מענטשן קוקן עס דורך, און ס'איז אויך נאר איינמאל א וואך, און מענטשן באצאלן פאר דעם 500 דאלער א ad, 1000 דאלער א ad, 1500 דאלער, א full page, א half page, און אז דו קומסט צו זאגן אז איך האב דא א פאדקעסט, איך האב א audience פון 10,000 מענטשן נאר אויף YouTube, דאס איז חוץ Spotify, און חוץ Apple Apple Play, די אלע זאכן. יעדע view ביסטו נישט זיכער וויפיל מענטשן קוקן עס צוזאמען. אויך אמת, אויך אמת, but between me and you, קענסט נישט וויסן ווער ס'זיצט דורך דעם גאנצן episode, זייער אסאך מענטשן, אז דו האסט 20,000 clicks, דו קענסט עס זען, מענטשן קענען, מענטשן קענען נאר זען א number. So, צוריק צו אונזער point, פארוואס איז שווער צו convince ן א מענטש ער זאל advertise ן אויף דיין פאדקעסט? ס'איז נישט שווער, מ'דארף א sales guy. און איך זאג דיך, די pressure דערפון איז אויך געווען צו שטארק. איך בין ארויפגעקומען מיט עפעס א גרינע העמד, ס'איז געווען א רויטע background, אויף יעדע detail האט מען געהאט comments. So דו דארפסט אפמאכן מיט דיר וואס דו הערסט יא אויס פון מענטשן און וואס דו הערסט נישט אויס פון מענטשן. יא but איך קען אויס, איך קען, איך קען אזוי ווי ס'ווא, קודם ס'איז געווען א vessel פאר מיך, איך האב קיינמאל נישט גע handle ט קיין fame פארדעם, ס'איז געווען די ערשטע מאל וואס מענטשן האבן, איך walk אריין אין שיינעס און מענטשן, עפעס א עלטערע מענטש, איך דאוון אין front פון אים, איך קען דיין קול פון ערגעץ, וואס הייסט דו קענסט דיין קול פון ערגעץ, וואס? האט ער געזען online און דו האסט נישט געקענט handle ן, ס'איז געווען too much for you? יא, יא. I gotta give him, I gotta give him props. At least ער זאגט ער האט עס נישט געקענט handle ן. ס'דא אסאך מענטשן וואלטן זיך געגעבן תירוצים. At least ער זאגט די אמת. כ'האב עס נישט געקענט handle ן, so דאס האט מיך געמאכט ארויסטשעקן, אויך איינע פון די שטארקע reasons. און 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 ס'איז beautiful, ווייל איך איך האלט ס'איז געווען א perfect journey פאר מיך צו מיך אנגרייטן וואו איך דארף גיין. Which האט דיך געברענגט צו אביסל status. צו אביסל status, וואס דארטן איז געגאנגען סאך גרעסער און סאך ווייטער. פארוואס זאלן מענטשן ענדערש advertise ן אויף אביסל status ווי אויף א אביסל פאדקעסט? status ברענגט results, ס'ברענגט hardcore results, ווען איך גיי ארויס און איך מאך א ווידיאו אז ר' משה מאכט פיצא, פארשטייסט? ס'איז ממש א ad, שטעלסט אים ארויס א ad. ס'איז influence אויך, איך ווייז פאר יענעם וואס איך טו. חוץ פון די ads, שטעלסט דיך ארויס סתם אזוי אז מענטשן זאלן וועלן advertise ן אויף אביסל status, מענטשן זאלן וועלן advertise ן אויף אביסל status, מאכסטו דיינע אייגענע ווידיאוס ווי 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 דו גייסט visit ן איינעם און. דאס איז just פאר צו ווייזן, ס'איז אזוי ווי אנשטאטס advertise ן אביסל status אז רבותי דא איז די פלאץ, מאך איך אינטערעסאנטע ווידיאו, זע וואס די talent איז, זע וואס איך קען. און. ווי זעט מען אביסל status? איך האב עס נישט. שוין connect ן נאך די פאדקעסט דו זעסט success פון די פון די אביסל status? ברוך השם. וואס? אויף Instagram? אויף social media? מענטשן sign ען up? מענטשן געבן דיר comments? יעדן טאג האב איך sign ups אויף WhatsApp, WhatsApp איז די powerhouse. און וויפיל קאסט, א מענטש זאגט איך האב א ביזנעס, איך פארדינג קארן פאר מענטשן, איך וויל advertise ן אויף אביסל status. וואס ווילסטו? איך וויל א ad, איך וויל זאלסט מיר מאכן א ad ווי דו שטייסט אויף צופרי מיט א פרייליכקייט און דארפסט דינגען א קאר היינט. Right. So מאך מיר א ad, וויפיל קאסט אזא ad? וויפיל קאסט א חתונה צו האבן שמילי יונגע? 10,000 דאלער. דאס איז די פרייז? יא. פאר 950? 950 דאלער? ניין, ניין. 9500? ס'איז דא א, דו ווילסט א שטיק, אסאך מענטשן ווילן א deal, יא, 9500. די פרייז איז 8000 דאלער. אה, okay. און א מענטש זאגט דיר איך האב נאר 500 דאלער, זאגסטו אים גיי צו א צווייטן. גיי צו א צווייטן, איך קען דיר מאכן א סעקונדעדיגע ווידעא. א סעקונדעדיגע ווידעא. אהא, so זאגסטו די פרייז איז 8000, און אויב יענער וויל אביסל האנדלען קען מען גיין צו 7000, but דאס איז די פרייז, זיבן אכט טויזנט דאלער א ad. I think it's worth it. און וואס טוסטו פאר דעם? לייגסט עס ארויס אויף YouTube? He thinks it's worth it. ער פרעגט דיך אים יעצט אויס, how do you know if it's worth it? I guess ער רעדט וועגן די 18,000 views, וויפיל ס'קאסט advertise ן. 8,000 דאלער. מאכט דאך דער ווידעא אויך, וואס גייט ער דארט פאר די 8? Would be interesting. אויף YouTube, דאס איז עקסטער 10, 15,000 views. און נאכדעם לייגסטו אויף דיין status. ס'הייבט זיך אן ביי מיין status, יא, דאס איז אויך. און אויב לאמיר זאגן די ווידעא איז צוויי א האלב מינוט, האסטו פינף statuses. Right. און דאס איז פאר 24 שעה און דאס איז עס. לייגסט עס איבער א וואך ס'דא שפעטער. groups, ס'דא WhatsApp groups אויך. ס'דא אימעיל, איך האב א גרויסע email list. און דו שיקסט ארויס די link? Blast יעדן טאג. א link אדער די ווידעא? א link, אהא. א link צו ווי? צו YouTube? צו Dropbox אדער אדער דאס. צו דיין Dropbox. יא. ס'איז דאך די כשר'ע, די כשר'ע audience. So פאר 8000 דאלער באקומט ער פון דיך א ווידעא, ער באקומט פון דיך א script, ער באקומט פון דיך דיין צייט, ער באקומט פון דיך דיין platform. Editing. Editing, אוודאי editing. אהא. און ס'איז דא like, פאר 8000 דאלער באקומסטו א צוויי מינוטיגע ad, אדער whatever. 2 to 5 minutes. 2 to 5 minutes. אדער 30 seconds איז אביסל ביליגער, 35 to 4500. אהא, אהא, די זעלבע זאך, דו קענסט אויך לייגן אויף YouTube, אפילו עס איז נאר א קליינע, but דאס. יא, און אסאך מאל איז עס שטערקער, ווייל ס'איז א קורצע, שארפע ווידעא. פארקערט. די מער דו צאלסט פאר advertisement, די מער, די מער. מער exposure באקומסטו. Exactly. יא, מער awareness ברענגסטו פאר מענטשן. און צוריק צו די beginning פון די conversation, ס'איז repetition. ס'איז דא branding, איז דא marketing. Branding איז repetition. ווען א מענטש לייגט ארויף זיין logo, ער צאלט דיך לאמיר זאגן נאר 800 דאלער, אז דו זאלסט נישט רעדן פון אים, just אנהייב פון די פאסט זאל ארויפקומען זיין logo, sponsored by. Right. דער מענטש זעט עס, דער מענטש, עס קומט ארויס איינמאל אין צוויי וואכן א פאדקעסט, און ער גייט אן פאר פינף shows האט ער ארויפגעלייגט זיין logo. הייבט זיך אן די logo. It enters, ער גייט אריין אין זיין קאפ, ער טראכט פון א דאס equals דאס, בעקיטשע equals G. כ'האב נישט געוואלט זאגן B אדער G. נעם נישט קיין צדדים דא. But יא, עס איז, די power פון advertise ן איז מורא'דיג, און איך קען אבער אויך פארשטיין מענטשן וואס הייבט אן א ביזנעס און ס'קאסט אזויפיל געלט יעדע ריר. יא, צו עפענען א ביזנעס דארף מען באצאלן פאר אן accountant אדער עפענען אן LLC. כאפסט? יעדע ריר קאסט געלט. איך פארשטיי, but אנשטאט צו קויפן א האלצערנע טיש מיט א בענקל, קויף א plastic טיש אין Walmart. און advertise. און advertise, רידער, זאל דיך ברענגען income. But מענטשן טראכטן נישט אזוי. די זעלבע זאך מיט געלט, מסתם. מענטשן מאכן געלט און מען spend ט עס. געלט קענסטו אדער spend ן אדער invest ן, צייט אויך. Time קענסטו אדער invest ן פאר דו גייסט עפעס צוריק באקומען פון דער צייט, אדער קענסטו spend ן. קענסט קויפן א ice cream, אדער קענסטו מיט די געלט, איך ווייס, whatever, stock צו עפעס, די געלט זאל דיר צוריק ברענגען עפעס. וויאזוי קען מען, וויאזוי קען מען invest ן אין צייט? וואס הייסט, למשל, איך invest יעצט אין צייט מיט מאכן די פאדקעסט, איז א investment אין מיין time, וויאזוי פונקטליך? מוזט נישט האבן קיין תירוץ אויף אלעס, I'm just saying, איך וויל דיך נישט לייגן אין די וואנט, גערעכט. איך בין just נייגעריג. So invest ן אין צייט. וואס הייסט, ער וואלט יעצט געקענט טון עפעס אנדערש, but ער choose צו זיין אויף די podcast, so דאס איז investment. Invest ן אין צייט איז בעיקר אויף זיך אליין, ווען דו ליינסט א book למשל, נישט קיין מעשה book, יא? ברענגסט אריין knowledge. ברענגסט אריין knowledge. די listener וואס הערט די פאדקעסט invest אין זיין צייט. אז ער נעמט ארויס צוויי lines וואס אונז האבן גערעדט דא. און ער quit זיין דזשאב. ניין, איך האב עס געזאגט. ס'איז investment. און פאר דיך אויך, דו ווייסט נישט וואס ס'גייט דיך ברענגען. ניין, איך האב נישט דו קיין אהנונג. פלאנסט יעצט, דיין statement וואס דו האסט געזאגט, מ'קען advertise ן ביי שמיליקעסט. ס'איז invested. דו ווייסט נישט וויפיל ס'גייט affect ן. איך וויל סתם זאגן אז מ'קען invest ן אין Viggy 50's channel as well. I'm just saying. Basically, דיין פאדקעסט האט זיך נישט אויסגעארבעט פאר אפאר reasons. קודם כל קענסטו נאך צוריק ברענגען. קענסט נישט צוריק ברענגען די פאדקעסט? איך באקום זייער אסאך Requests, קום צוריק, ברענג, קום ברענג צוריק, צוריק. But איך בין שוין נאכדעם. דו ביסט out, און האסט שוין moved on אין דיין mind. איך האב שוין moved on, איך בין שוין next stage. איך מיין, זעסט, איך בין ארויפגעקומען דא צו א פאדקעסט, איך האב נישט רעדן איז דאס, but. זאג מיר דעם אמת, ווען איך זאל מאכן די פאדקעסט פאר געלט, ווייס איך נישט איך וואלט געווען motivated, ווייל מיין income איז נישט פון פאדקעסט, מיין income איז פון זינגען, פון perform ען, פון albums. But דו בויסט אויף א זאך, אז eventually וועסטו קענען נעמען געלט. דו דארפסט נישט יעצט מאכן קיין געלט, שמילי, פון דעם איז because דו מאכסט 10.000 דאלאר א חתונה. Which is a lot of money, good for you, but ס'קען דאס ארויפלייגן אויף the back burner. אזוי ווי יעדער singer און יעדע זאך איז א fad, ווען ס'קומט און ס'גייט, ווען ס'גייט גיין, גייסטו פאלן אויף דעם, גייסט נישט דאס צומאכן, דעמאלטס וועט ער עס אנהייבן ברענגען געלט. So דו האסט געהאט א גרעסערע צייט צו invest ן. So דו דארף דיין ברויט פאר דיין משפחה נישט געווען involved מיט דעם podcast. Yet. But למעשה Hopefully never, but I'm just saying the idea. ס'קאסט עס אפ, ס'קאסט מיר די office, צו דינגען א office, און ס'קאסט מיר edit ן, ס'קאסט די producer קאסט געלט, ס'קיינער איך דו מוזט מאכן, דו מוזט מאכן געלט פון דעם. איך expect נישט מ'זאל ארבעטן פאר free. איך זוך נישט צו מאכן קיין געלט, but at least צו cover ן מיינע expenses. דו מוזט עפעס מאכן. Depends. אפשר קען איך דאס פארקויפן, מענטשן ווילן קויפן merch. זאל איך דאס פארקויפן? איך זע למשל פרייליך אויף YouTube האבן זיי א section ווי מען פארקויפט פאר 30 דאלער אזא mug אדער א T-shirt פאר 29.99. איך פרעג אים, פרעג אים וואס די. ער גייט דיר דאך נישט זאגן די numbers, אזוי ווי די צייטונג זאגט ער נישט קיין numbers און אזוי ווי any אנדערע זאך, וואס זאל ער דיר זאגן numbers? וויפיל געלט ס'ברענגט אים אריין? איך ווייס נישט וויפיל געלט ס'ברענגט אריין, but נישט. ס'גייט שוין, נישט אין צייטן, מ'גייט א ווייסע העמד מיט א קאפל, קיינער גייט נישט קיין T-shirt מיט קיין דאס. So, מ'גערעדט וועגן דיין ס'דא אסאך אזעלכע edits אין די video. Would be interesting צו זען אן די edits. Podcast. די נעקסטע זאך וויל איך צו דיך רעדן וועגן אינטערן. ארי סאמעט האט עס געמאכט אויפן אינטערן. האב עס געמאכט, רבותי! I got this, די אינטערן stage, רבותי! Speaking of which, וואס איך ווייס אויך inside, אז פאר די אינטערן חבריא איז אויך דא מענטשן וואס געבן, קום הער, דו האסט אפאר טויזנט דאלער, געב מיך עפעס א part אויפן play. דו ווייסט פון דעם? וויפיל האסטו למשל באצאלט צו זיין אויף אינטערן? וויפיל איך האב באצאלט? די געב מיר אביסל לאנג, איך טראכט ביי מיך, אפשר כאפט ער נישט די ניין, איך האב געטראכט צו זאגן די number צו נישט. So, איך בין זיכער אז דו האסט נישט באצאלט, but דארטן איז אויך דא מענטשן וואס ווילן ארויפקומען פאר געלט. Anyway, דו ביסט אנגעקומען דארט. וואס א חילוק צו דו באצאלסט געלט ארויפצוגיין אויף א stage און זאלסט ווערן sort of famous אין די נעקסטע יאר אדער 2 יאר ארום וועט מען דיר באצאלן, versus קויפן mics, מאכן א sign, interview ען מענטשן פאר אפאר יאר, האבן א אנדערע income און נאכדעם מאכן געלט. ס'איז די זעלבע זאך. ער גע spend 5,000 דאלאר ארויפצוגיין אויפן stage. דו spend סט 5,000 דאלאר פאר mic און equipment. Just אין א לענגערע term. מסתם, זיי האבן דיך אנגערופן. ווער האט דיך גערופן? יואל הערש? יואל הערש האט יואל הערש האט דיך אנגערופן אז וואס? לאמיך הערן, פארצייל מיר די phone call. דערצייל די פרעגט phone מיך call. צו איך וויל מאכן די advertisement אויף די play, ער גייט האבן א idea, צו איך קען אים האבן א idea. ער פרעגט מיך אויך, וויפיל וואלסטו געצאלט פאר דעם? יא, זאגט ס'גייט זיין דארטן 15,000 קינדער, זאג איך. וואס איז funny? יא. Again, אז מ'דארף זיין happy און פרייליך און דאס איז regardless, but וואס איז. וואס 15,000 קינדער? Per, נא, אלעס צוזאמען. Per play, okay, no נא, פרא. Per play איז, וויפיל מענטשן דא per play? 5,000, נישט 15,000. ניין, איך האב געמיינט 1,500. Per play, Per play מיין, אזוי מיין איך, נא, ניין? דער האט מער, 3,500 מענטשן? 28 אין פארוואס האב איך געהאט די number 15? איך ווייס נישט. יא יא. ווייל ער מאכט די play אפאר מאל, so ס'איז 3, 6, 9, 12, 15, אויב ס'איז 5 מאל די play האסטו 15,000 מענטשן. ס'איז 5 plays. אה, so there you go, so 3,000 מענטשן per play. So איך האב יא גוט געוואוסט, 15,000 מענטשן, 15,000 מענטשן, exposure און דאס. זאג איך אים, איך לייג יעדן טאג status, און 15,000 מענטשן זעען עס. Each status. Each status, יעדן טאג, ס'איז נישט איינמאל חול המועד, so פאר מיר איז עס נישט קיין. דו ווערסט נישט impressed פון 15,000 מענטשן. Whatever. שוין. צוריק, אהין און צוריק, א פרייז ארויף אראפ, געקומען צו א agreement, און כן, איך האב געברענגט א script. דו האסט באצאלט אבער פאר דעם? אך! אה, האסט נישט באצאלט? ניין! Wow. האט מיר שיין באצאלט. Which is also nice, ווייל דו זייער וואלסט שיין. יעצט געב מיר אזא ווארף אריין אזוי, בין נישט יענעמ'ס נאר. עס וואלט געווען א שיינע באטער שיין אפילו ער באצאלט. באצאלט דיך נישט, ווייל ס'איז אויך די יא, אבער ס'איז exposure. חול המועד, איך, ס'איז נישט אז איך זוך דאס, איך בין נישט אין די level יעצט ווי איך זוך fame. וואס האסטו איך געטון? לויף שוין אוועק פון די fame. וואס האסטו געטון אויף די play? איך האב געטון די ads, advertisements. דאס הייסט זיי האבן א section פון 15 זיי מינוט האבן וואס געמאכט יעצט א נייע idea, אז מ'דארף דאך נארמאל מאכן טוט מען, געלט. ווייסט, אינמיטן די play. ביי intermission. נישט דווקא intermission, עפעס אינמיטן די מעשה, אזוי קוקט ער אויפן פרוכת פון די בית מדרש, אה, שיינע מפואר פרוכת. יא, אהא, אהא. דא האט נישט געוואלט associate ן מיט די מעשה, אבער ער האט עס געוואלט מאכן גענוג אינטערעסאנט. בין איך אזוי ווי אריינגעקומען פון צווישן די audience, כאילו איך כאפ מיך ארויף אויף stage. לאמיר דיר פרעגן, ביסט צווישן איין scene און דעם צווייטן? צווישן איין scene און דעם צווייטן. דו אליין ביסט ארויפגעקומען? בין ארויפגעלאפן, יא. ביסט געווען פארשטעלט? ניין? ניין. לאמיר דיר פרעגן, ס'איז געווען like wow! ווען ביסט ארויפגעקומען אדער? קולות. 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 So די קינדער האבן געוואוסט ווער דו ביסט? זיכער. פון ווי ווייסן זיי ווער דו ביסט? זיי זעען. Wow, דא גייט מען אריינגיין אין א זייער, איך פיל אזוי ווי אין א crack אין די system. ווייל מען טאר דאך נישט האבן קיין smartphones, מען טאר נישט האבן די אלע זאכן. און מען מאכט דאך די play פאר די חסידישע קינדער, און יעצט אלע קינדער ווייסן ווער עס איז. אה? קוק, געב א קוק. זיי האבן access צו צו זיי ווי? האבן access. Access צו וואס די status? צו YouTube? יא. וואס איז פשט פון דעם? וואס איז- וואס כיתה ג' ד' ה' ו' ז' ח' ט' קינדער האבן access צו YouTube און טאטע, watch ן? די טאטע'ס טעלעפאן. אה, איך מיין זאגן די טאטע'ס. די טאטע'ס טעלעפאן. און מען טאר נישט האבן. חברה, מען טאר נישט האבן. Smartphones. יא, ווער פיל מיט טאטעס זאגן מיך, זיי ווילן אריינלייגן זייער זון אין בעט. צינדט מען אן אביסל status? יא, יא, treat אים. אהא, אהא, ביסט ארויפגעקומען, וויאזוי האט עס געפילט און מ'האט געשריגן פאר דיר? It felt pretty good, huh? Not too shabby, you could get יא, used אבער to it. איך האב נישט, יא, קען גיין, איך האב עס דעמאלטס גע handle ט, זייער גוט, ס'דא videos. און האסט געמאכט, איך דארף עס אויסטשעקן, און דו האסט געמאכט, און דו האסט געמאכט advertisement פאר plain ע random companies, ביסטו געווען זיי דער... וואס האבן, זיי וואס האבן האבן באצאלט געגעבן א less, sponsorship. יא. אהא, so ס'לוינט זיך פאר אינטערן לוינט זיך עס ווייל ס'איז מער sponsorships, כאפסט? ער קען יעצט זאגן פאר א קאמפאני, די האלא איך האב יעצט א special section פון פופצן צוואנציג מינוט פון איינער וואס מאכט מיר ads, ער וועט דיך מאכן א ad. אהא אהא, זעסט? מ'דארף אייביג זיין innovative. זייער. דאס זאג איך אויך פאר. זייער א גוטע idea. So ווי איז געווען דיין experience אויפן אינטערן? האסט הנאה געהאט דערפון? האסט צוריק געהערט אסאך? יא יא יא. און ס'גייט זיין אין די DVD גייט זיין דיין part אויך? דאס ווייס איך נישט. ס'מוז נישט זיין. דו קענסט דיך שטעלן אויף דעם, קענסט אים זאגן הער מיך אויס, כ'האב דיר עס געגעבן נאר פאר די live shows, ניין, איך האב נישט קיין פראבלעם זיי אריין, אבער ווער זאגט ער וויל עס אריינלייגן? ס'איז disturb ט די מעשה. אפשר פאר די sponsors דארף ער עס ווען אריינלייגן, but ס'איז נישט disturb, ער מאכט פון דעם איין track און א מענטש קען גיין צו די נעקסטע סצענע, צו די נעקסטע סצענע. נישט קיין חילוק. יא. דו גייסט דיין נעקסטעס יאר אויכעט ביי די קומענדיגע אינטערן? ווייסט נישט. כ'בין נישט אויף די group. נישט אויף די group. זיי גייען אוועק, יא. דער יעדע מאל ער לאכט איז עס אויך אזא nervous laugh, אזוי ווי ער איז נישט אויף די group. Implying אז ס'דא אזא זאך ווי groups און מ'דארף זיין אויף, ס'דא secret groups. איך בין זיכער דער יעדער וואס הערט מיך אויס דא פארשטייט וואס איך זאג. איינמאל א יאר א שבת די גאנצער עולם. די גאנצע אינטערן. די family. זייער אינטערעסאנט, זייער אינטערעסאנט. יא. און איך האב דיר געוואלט אביסל פרעגן וועגן דיין background, but פאר די שמועס האסטו מיר געזאגט דא אז מענטשן זענען נישט אינטערעסירט צו הערן פון וואו מען קומט. אזוי האלט איך. איך ווייס ווי קומסטו? ווי ביסטו אויפגעוואקסן? מענטשן ווילן הערן. So מען גייט עס מאכן זייער זייער שנעל. וויפיל יאר ביסטו? איך בין 26. 26? כ'האב געמיינט דו גייסט מיר זאגן דו ביסט 31. וואס? כ'ווייס נישט פארוואס, אבער איך האב געדאכט 26 ביסט געבוירן וואס אין 1997? 98? 96. אין 96? Wow. איך געדענק year 91. Okay, וואס האסטו טון מיט די information? די six? יא. געבוירן אין 1996, ווי אין קענאדע אין טאהש. אין טאהש. דו ביסט א קענעדישער. For some reason איז א Canadian איז עפעס אזוי lower class. וואס איז? די גוי'איש, פארוואס עפעס? פארוואס? ס'איז א אפגעריסענע שטאט. געפליקט. 100%. מה שאין כן די. צעריסן, צעפליקט. פארוואס? הא? לייגט צו נאך ווערטער. USA, יעצט האמער ביידן. דא, דאס איז א גוטע פלאץ געבוירן צו ווערן. So בארואיג דיך מיט ביידן. USA, קענסט אריבערגיין any country אין דער וועלט, אלעס איז. Okay, ווען דו צוריק. אלעס איז איז controlled, אלעס איז, גיב מיר איין country וואס איז נישט, וואס איז נישט לינק. וואס איז נישט לינק? יא. Lefty. ארץ ישראל. אונגארן. אונגארן איז א רעכטע country? Hungary, יא, זיי גייען זייער שטארק רעכטס יעצט, קוק אביסל אריין וואס דארטן טוט זיך. איך הער, איך קען, איך קען נישט די politics. פוילן איז אויך היפש רעכטס. Italy איז יעצט רוקט זיך אוודאי, קוק וואס טוט זיך אין בראזיל, זיי האבן ארויסגעווארפן דעם באלסאנערא, but די country איז היפש רעכטס. אמעריקע, אמעריקע איז די, איז די איינציגסטע פלאץ ווי איך האב געקוקט history פון פון גאנץ וויאזוי United States איז געבויט געווארן, ס'איז נישט נישט ווייל איך מיך אינטערעסירט נישט קיין history בכלל, ס'איז ניין? נא, history איז מורא'דיג. איך ווייס, אבער אבער די United States history האט משוגענע motivation אין זיך, ס'איז א ס'איז א יעדע step פון די פון די פון די פון די money wise פון פון די ראק. Money. ער האט אריינגעקוקט אין די history אין די money. Rockefellers, פון יעדע step וואס איז דורך. די development די development פון United States. זייער איז אינטערעסאנט. משוגע אינטערעסאנט און ס'איז אסאך מ'קען זיך אסאך ארויסלערנען. אוואדע אוואדע. איך פלעג איך פלעג קוקן די פלאץ ווי מ'האלט היינט, יא אין twenty twenty, מ'האלט שוין אין twenty twenty three און מ'קען נאך אלץ נישט דאס און דאס. קען נאך אלץ נישט וואס וואס קען מען? Whatever וואס ס'איז, יא, מ'האט נאך אלץ נישט אויסגעפיגערט כך וכך, ניין, דו ווייסט וואס איז געווען 20 יאר צוריק? דו ווייסט ווי אמעריקע האט אויסגעקוקט, ניו יארק סיטי האט אויסגעקוקט 20 יאר צוריק? איך פארשטיי נישט דיין point, וואס זאגסטו? די point איז אז מ'מיינט אז אונז זעמער אזוי advanced, אונז זעמער בכלל נישט advanced, קוקסט צוריק 50 יאר צוריק האט מען נישט געהאלטן, מ'האט נישט גע'חלומ'ט ווי מ'גייט היינט האלטן. So מ'איז יא So advanced. בארואיג דיך. 2023 קען מען נאכנישט. קען מען נאך טון election fraud מיט בלא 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 מיט דאס? יא, דו ווייסט ווי מען האלט דא? קודם כל די 2020 elections איז געווען די most secured election אין US history. געזען? אזוי זאגן זיי. די האלטסט אמאל געגאנגען די election? איך enjoy נישט בכלל די גאנצע politics game. ניין? איך טראכט ארויפצוברענגען דא אביסל politicians אויף דעם Politician קען זיין. נישט politicians, איך רעד פון יוסי געשטעטנער, מענטשן די מענטשן וואס שרייבן. לאמיר טאקע זען, זיי זאלן ארויפקומען און back ן וואס זיי האבן צו זאגן. מיטן פנים. אזוי ווי געזאגט, ס'איז נישט גרינג ארויפצוברענגען מענטשן. Let's see. ארויפברענגען, ס'דא מענטשן וואס זענען אין אידישע politics קענען זיי אויך גוט. ס'איז זייער אינטערעסאנט. אידישע politics רעדסטו וואס פון סאטמאר בעלז? יא, וויאזוי עס האט זיך אנגעהויבן די אלע קריגערייען, נישט דווקא די יעצטיגע, די מחלוקת פון דערהיים. פון דערהיים, ווער געהעצט אויף וועם. די מחלוקת פון יעצט. ס'איז נישט א נייע זאך פון מען שלאגט זיך. מען שלאגט זיך שוין זייט humans זענען דא. אבער דאס אינטערעסירט מיך נישט אזוי ווייט ווי עס אינטערעסירט מיך US מען רעדט נישט פאר politics. דיך אינטערעסירן, מען רעדט פאר די audience. פאר די audience איז זיין אינטערעסאנטע אלטע זאכן פון דערהיים? איינעם, זאג. מיך אינטערעסירט נישט קיין politics, כאפסט? Politics אינטערעסירט מיך זייער שטארק, but ס'איז די פראבלעם ווערט אז ס'ווערט controversy. זייער. און איך וויל נישט alienate ן קיין מענטש, וואס דארף איך זאגן? מיר אונגאר זאגט אז די election was stolen, ווער מיינט אונגאר? אונגאר האלט עכט אז טראמפ האט געווינען, מ'האט עס גע'גנב'עט פון אים, ער איז דאך נעבעך אזוי פאנאטיש. מ'האט דאס גערעדט מיט חיים היינט צופרי. נאך א cut. און אונז האבן discussed איינעם וואס קען זיין מענטשן כאפן פון וועם איך רעד, but איינער וואס קומט ארויף יעצט, ער try ט ארויפצוקומען אויף די digital market. וואס הייסט digital market? By the way, איך מיין אז דא, די part האב איך געהערט, די response פון דעם מענטש, וואס ער try ט יעצט צו רעדן, צו אדער אויף, איך האב נאך נישט אויסגעהערט, but לאמיר הערן וואס ער האט צו זאגן. איך מיין, די גאנצע podcast האב איך אויסגעהערט פאר דעם. אויף די אינטערנעט. וואס ער וויל ארויפקומען אויף די אינטערנעט? Whatever וואס ער וויל טון. ער וויל produce ן content אויף די אינטערנעט פאר די אידישע פאלק. וואס אזוי ווי podcast, Whatever it is, whatever it is, produce ן content. Okay, אזוי basically וואס דו האסט אנגעהויבן צו טון פאר 5 יאר צוריק ווען קיינער האט נאכנישט פארשטאנען, יעצט איז דא א נייע מענטש וואס ער וויל טון די זעלבע זאך, יעצט אז מ'האט שוין געעפנט די וועג, און מענטשן פארשטייען שוין מער, וויל ער אריינקומען. So אונז האבן discussed, אפשר זאל מען אים outreach ן, איך האב געזען עפעס אזא דאס. ווי קומען ענק אריין דא? ווייל אונז האבן געזען יענער איז אביסל פארלוירן, יענער האט outreached אין public פאר אויב איינער קען אים העלפן מיט דאס, outreach. So אונז האבן געטראכט לאמיר אונז אים produce ן. אונז האמיר א פארמולע, חיימיש האט געמאכט געשען די לעצטע יאר. זייער גרויסע זאכן, און מען קען עס טון, מען קען עס duplicate ן פאר א צווייטן, יא? 100%, דאס קען ווערן א גרויסע company. Correct. So האמיר discussed דאס. But וואס געשעט אז ווען מען ארבעט פאר א צווייטן איז מען א קנעכט? אה? אבער דאס רופט ער נישט, ווייל מען ארבעט פאר אים. ניין, איך פארשטיי, ער גייט אים ארייננעמען אין די company, און מען גייט מער בויען. דער תירוץ הער איך שוין הערסט, איבער און איבער. ווייל דער מענטש איז, איך ווייס נישט rebellion, but ער העצט קעגן די community. קעגן די system. קעגן די system. יעצט העצן קעגן די system, ביי דיר אין טאש, טראכט וואס דו ווילסט. און די זעלבע זאך מיט politics. ס'איז corrupted, די politician מיט דאס. דער אייבערשטער פירט די וועלט. ער האט נישט געמאכט קיין mistake, נישט געמאכט קיין error. נישט געזאגט, אוי, דא האב איך מיך פארקוקט, יא? דאס איז א גוטע זאך, אזוי בארואיג איך מיך, ווען איך ווער צעבראכן, ווייל געגאנגען מיט די elections, טראכט איך, דער באשעפער פירט די וועלט. ס'איז א גוטע חיזוק, אבער ס'איז נאך טיפער פון דעם. ס'איז not about די חיזוק. ס'איז necessary. ס'איז necessary דאס זאל געשען. וואס צו קענען cope ן מיט daily life. די system מוז, יא, ארץ ישראל, okay, די לאנד ארץ ישראל, איך אנערקען נישט אין די מדינה, but די מדינת ארץ ישראל איז א powerful מדינה. זיי האבן Iron Dome, זיי האבן א מיליטער. Technology וואס קומט פון ארץ ישראל. ווייל מען attack ט זיי יעדן טאג. So זיי מוזן. זיי מוזן זיין powerful. און די אידן די זעלבע זאך. זיי ווייסן אז, אונז האבן במסורה אז אונז דארפן ליידן, יא? דאס מאכט אונז שטערקער ווי יעדעם. דאס מאכט אונז strong, ווייל מען פייניגט אונז, מען affect דאס, יא? מען develop ט. So די system איז נישט corrupted. א רגע, so דאס מיינט אז די system דארף אונז אויכעט פייניגן, ווייל מען פייניגט אונז און דאס מאכט אונז שטערקער? אדער די system דארף זיין אויף אונזער זייט, ס'איז דאך א system, און ארויסהעלפן? ס'קען זיין ס'איז corrupted אין אונזערע eyes. System רעדסטו וואס פון אונזערע? פון whatever איז, צו ס'איז מויז די system, צו ס'איז די ultimate matrix, יא, וויאזוי מ'רופט עס. מענטשן העצן, ער קומט ארויס אויף די אינטערנעט, ער גייט עס אונטערברענגען. דו קענסט נישט אונטערברענגען די system. ער געזאגט ער גייט עס אונטערברענגען? אדער דו האסט ארויסגענומען פון זיינע ווערטער אז ער גייט עס אונטערברענגען? Because the person פון וועם ער רעדט, which I believe וואס ער רעדט פון, יענער איז שוין צוריקגעקומען מיט א response. איך הער יענעם אויס, מיין איך watch יענעם status און stuff like that. איך ווייס נישט necessarily צו ער וויל אונטערברענגען די system אדער העצט אקעגן די system. ער point out ברבים problems אין די system, וואס יענער טוט. I don't know if it's ווי ער זאגט. קען זיין ער נעמט עס אזוי, but again, it's just my opinion. ווייל דו ווילסט. קענסט try ען צו העצן, מ'גייט דיך ארויסשפייען. דו גייסט זיין the one וואס איז דער אורח. Exactly. Yeah. So, גראדע גיי אריין אין די אויך די זאך, אז מען קען נישט fight ן די system. ביז ס'קומט איינער און fight יא. איך מיין, אין Monroe געווען, אין קרית יואל געווען יאסל וואלדמאן. און יעדער איינער אין Monroe וויל נישט זיין יאסל וואלדמאן, but יעדער איינער ווייסט, אז מען דארף האבן, יעדער שטעטל דארף האבן א יאסל וואלדמאן. ער האט ארויסגעהאלפן. זאגנדיג די עלטערע מענטשן, נישט איך פערזענליך. די מענטשן ארום דארט אין קרית יואל זאגן, אז זיי גוט אויסגעפעלט, פון אלע צדדים. So די זעלבע זאך. ביז ווען יא, א מארמאר, יא, א gate ארום דיין city, אין אמאליגע מלחמות איז געקומען, און מ'האט גע try ט צו אייננעמען, ביז איין וואנט איז יא אראפגעפאלן. אזוי גייט עס. מען try ט און מען try ט, ביז איינער קומט און ווארפט עס יא אראפ. System. שפיל דעם game, שפיל די זיי נישט game, rebellious. שפיל די game און זיי נישט rebellious. פארוואס זאל ער שפילן די game? די, ס'זאגט, א צווייטן זאל זיך אונטערלייגן די קאפ, אזוי ווי ער האט געזאגט, האבן א job און זיין א slave. נישט יעדער איינער קען דאס. יא. פאלג וואס מען הייסט דיר. Exactly. So דער אינגערמאן איז א Excuse ביסל me. rebellious. איז א ביסל rebellious. העצט אויף whatever, אויף דאס איז נישט דאס, גוט. דאס. Okay, דו ווילסט נישט זיין associated מיט אזא מען קען איינעם. נישט, מען קען נישט succeed ן, ווען דו ביסט אנטקעגן די system. דו קענסט נישט זיין, דו קענסט נישט פארקויפן קענסט נישט קומען מאכן פרנסה פון די system, פון די while system, דו ברענגסט אראפ די system. Exactly. Doesn't work. די זעלבע זאך מיט לעוויט. דו קענסט נישט קומען מיט א גרינע העמד perform ען. ער איז אן אבאט. איך בין א artist. אזוי קום איך. וואס מיך book ן, וואס מיך נישט book ן. Right. מ'וועט דיך נישט book ן. מ'וועט דיך נישט book ן. But די איך זיין האב גערעכט. מיט אזא artist, אזוי ווי איינער פון די דאס. ער זינגט זיינע אייגענע ניגונים. מ'האט אים גע book ט פאר הכנסת ספר תורה. און ער קומט ארויף, ס'איז געווען א פייגעלע. געגאנגען אהין. מאכט נישט קיין sense, וואס? דער מענטש קומט אהין, אנטשולדיגט, זינג דו סיסי, ווי זענען כי רוצה השם, כי רוצה זינג. השם, האט ער מיר ארויסגעטראגן פון דארט. Exactly, זייער גוט געזאגט. פארשטייסט? ביסט טאקע א artist, but ביי יענעם אין backyard. יא, יא, האט ער ווייסט גע book ט וואו ביי דיין הכנסת ספר תורה, ווייסט ווי וואו דיין פלאץ יא, איז. דאס איז דיין ברויט און פוטער. Right. יא, דו ווילסט זיין אין די system, מיט דיך, מיט But נישט יעדער איינער קען זיין א ארבעטער און א קנעכט, אזוי ווי ער האט געזאגט. די מינע מענטשן גייען זיין noisy. און אז דער system האט זיך נישט וואס צו שעמען, קענסט אים prove ן wrong. But אז ער איז גערעכט, וואו זאל ער לעבן אונטער pain? System איז א גוטע system. It's not perfect. It's not, not, no, no system is perfect. ווייל אונז זעמיר human beings, מיר זענען made perfectly imperfect. ממש. ממש אזוי. So, דו קענסט דיך צושטעלן, טו די בעסטע וואס דו קענסט. די system איז נישט דא דיך צו פייניגן. און דרכיה דרכי נועם, און די תורה איז א גוטע תורה, און די lifestyle איז די בעסטע lifestyle וואס אונז קען מען האבן. וואס איז באשעפט? Education, מען העצט אריין. וואס ווילסטו פון דעם מנהל? אז דער מנהל זאל זיין א גע train טער מענטש און מען זאל געבן education פאר די קינדער. סתם נאך א מענטש וואס מען רופט מנהל, ווייל ער איז א איידעם ביי רב זייער א חשוב'ער אינגערמאן, מאכט אים נאך נישט qualified. די מענטשן ער זענען try ט עס אויך אויסצו figure ן. יא, יא. איך נעם מיך שוין, איך האב מיך אויך מיינע יא. זאכן וואס איך רעג מיך. But דער מנהל איז נישט קיין רשע. דער מנהל איז נישט דער קיין מנהל איז רשע. נישט בכלל, איך געדענק, איך האב געלערנט ביי, איך וועל דא זאגן א נאמען, מענטש, אהרן יקותיאל בערקאוויטש, איך ווייס נישט צו ער איז געווען דיין מנהל. ווי, דו האסט געלערנט אין איך האב געלערנט אין פארשעי. ער איז געווען מיין מנהל אויך? יא. ני, okay, רב געצל בערקאוויטש'ס זון. איך האב א friend וואס איך האב געלערנט צוזאמען מיט אים, the same timing, און ער איז אים נאך אלץ נישט מוחל. ביז היינט. ער האט נאך pain וואס ער שלעפט מיט. דער מנהל דארטן, ער האט זיך פארלייגט אויף אים און דאס. איך, פונקט ביי אים, האב געהאט למשל א story, איין מעשה וואס איך וועל דערציילן, מיך ארויסגעווארפן פון ישיבה. ס'איז געווען א מעשה, מ'האט אויסגעלאשן די lights אין בית הכסא, מ'האט געטשירע געזעצן דארט, און מ'האט זיך גע blame ט אויף מיך. ווער דען? ווער דען? דו האסט עס געטון, וואס האסט אויסגעלאשן די light ארי? Exactly. But למעשה האב איך עס נישט אויסגעלאשט. פונקט דעם מאל האב איך עס נישט דעם מאל איז עס נישט געווען די. ארויסגעווארפן, געדארפט קומען צום רעבן און דאס א גאנצע צוויי וואכן. און איך האב געזאגט פאר מיין טאטע, טאטי, איך האב עס נישט געטון. פארוואס זאל איך, פארוואס זאל איך קומען צו די מנהל זאגן I'm sorry, איך גיי זיין וואויל? עס איז נישט געווען. עס איז נישט געווען מיך. דאס איז געווען איין טענה. און נאך האב איך געטענה'ט, פארוואס זאל איך, ס'איז געווען, ס'איז געווען אויך נאך א אנדערע זאך, פארוואס זאל איך זאגן I'm sorry, איך גיי עס מער נישט טון, ווען איך ווייס נישט, איך ווייס נישט איך קען מיך control ן. איך ווייס, איך קען דיר נישט צוזאגן, איך קען נישט, ער האט געזאגט איך מוז promise ן, איך ווייס אונטערשרייבן אז איך גיי פאר camp זיין דאס אזוי קארט. וויאזוי קען איך צוזאגן ווען איך ווייס אז איך האב ADHD און איך גיי, איך גיי ווערן צעלאזט? דעמאלטס האט מיין טאטע געזאגט א א א כלל אין לעבן. statement, איך וועל נישט נאכזאגן די language, בייג דיך. ער זאגט בייג דיך, doesn't matter צו דו ביסט גערעכט צו נישט גערעכט. בייג דיך? זיין טאטע וואלט דאס געזאגט פאר זיין זיידע, ווען מען געט אים די chance פאר די מלחמה אריינצוגיין אין א gas chamber אדער ער זאל אויפגעבן אידישקייט, וואלט ער אים געזאגט בייג דיך? הייסט ער? ניין, נישט נאר דאס, זיי נישט גערעכט, בייג דיך. עס זעהן דו גייסט געווינען. ס'איז געווען א האלבע יאר אריין אין ישיבה, פון יענע, ס'האט גע change ט עפעס אין מיין קאפ דעמאלטס. כ'בין צוריק געגאנגען אין ישיבה, כ'האב געזאגט פאר די מנהל, I'm sorry, כ'האב געטון וואס כ'האב געטון, כ'גיי. געזאגט basically ליגנט. Although אסאך מאל אין לעבן וויל זיין גערעכט אדער right, ס'איז בעסער צו זיין גערעכט ווי טויט. דאס האט מיך מיין חברה מאן וואס האט מיך אויסגעלערנט drive ן א motorcycle האט מיר געזאגט. אסאך מאל ביסטו גערעכט, אבער דאס מיינט אז דו ביסט אויפן floor. ביסט באגראבן. So, איך פארשטיי די point. But אסאך מאל דארף א טאטע אויסלערנען principle. ניין, ס'איז נישט געווען דיר. און די צווייטע זאך איז, ער האט געדארפט sign ען א צעטל און אז ער האט ADHD און ער קען עס נישט sign ען, which I agree, וויאזוי קען ער צוזאגן עפעס? But אסאך מאל דארף מען זיך בייגן, זאגט ער. מיך נעמען, never again, never again. און אזוי האב איך געטון יעדע מאל כ'האב געטון trouble. So sorry, כ'האב מיך פארלוירן, כ'האב מיך נישט געכאפט. דאס איז ווען ער האט געטון די trouble. דא ביי די לייט האט ער דאך עס אבער נישט געטון. פון היינט און ווייטער, never again. און דאס ארבעט נאך מיט מיין ווייב יעצט. דאס איז די goal. און אזוי דארף זיין. א מענטש קען נישט זיצן מיט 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 צער, כ'האב יא געטון, כ'האב נישט געטון, כ'האב די, כ'בין יא שולדיג, נישט שולדיג, ער איז בעל הבית, ער איז די מנהל, ער איז anyway גערעכט. פארשטייסט? יא, יו קענט פייט די סיסטעם. יו קענט פייט די סיסטעם. But אז איך mention דיין חבר וואס ער walk ט נאך ארום מיט זיין pain פון דעם מנהל, he has to get over it, מ'קען נישט לעבן אין די דאס איז past. מסתם זיין מענטש סתם אזוי, פארשטייסט? א מענטש אליינס בכלל דארף קענען. זייער גרינג צו זאגן פאר יענעם, זיי נישט הונגעריג, let it go, move on. דו ווייסט דאך נישט, ביסט דאך נישט געווען ביי יענעם אין שיך. שטייט אז מ'זאל זאלסט נישט judge ן יענעם ביז דו walk סט א מייל אין די shoes, ניין? But דא ביי letting go, ווייל די שכל דיך זאגט, that in on, ongoing in life you have to let go, demand מען עס, מ'ווארפט עס אויף א מענטשן, you, let go, די, let go, אזוי ווי ביי Oprah, you get a van, you get a car. זעלבע זאך. וויאזוי זאגסטו פאר יענעם to let go? ווייל די let go of other things? לאזן גיין פון זיין past. 100%. ווי לאנג קענסטו וויינען אויף א צרה? ווי לאנג ס'טוט אים וויי. שווער, אסאך מענטשן לעבן זיך מיט מיט די past און זיי שלעפן זיך מיט די פעקל. יא. מען דארף קענען אנקומען צו א point וואס, יו נאו, וואס איז געווען איז געווען, איי קענאט טשעינדזש איט, איי קענט פיקס איט. וואס איך קען יא טון איז, איך קען זען אז די future זאל זיין אנדערש און מיך צו But טוישן. פארוואס איז עס געשען? פארוואס פונקט צו מיך? יא, יא. דאס איז, דאס איז גוט צו פרעגן אויפן מינוט און אמת'דיג און try ען צו זען, מען קען אויס figure ן. זייער גוט, זייער גוט צו זאגן אז the other person should move on. איך פארשטיי אז דאס איז די remedy, דאס איז די וועג וואס ס'דארף געשען, אבער just צו געבן א, געב א move, געב א מאך, לאז אפ. God's plan, usually you will not figure it out, but פאר ווייטער. די past קען נישט. Usually figure ט מען עס יא אויס. יארן יארן שפעטער אפשר. יא, פאר דער וואס זוכט עס. יא, יא. דו ווייסט פארוואס איך. די מענטשן אין די מלחמה האבן עס אויכעט אויסגע figure ט אדער זיי האבן נאך די questions? איך בין נישט אנגעקומען צו יענע חתונה, וואס האב איך יענער נישט גע book ט, איז דאך מיין חבר. און למעשה ווייל דעמאלט יענע נאכט בין איך אנגעקומען צו א אנדערע פלאץ ווייל דאס און ווייל יענץ. דו ווילסט נאך עפעס רעדן? דאס זענען קליינע insufficient stories compared צו די גרויסע story. איינער האט אים נישט גע book ט ביי א חתונה. וואס דו ווילסט ארויסברענגען, ניין, איך האב געהאט גאנץ א גוטע שמועס, בעסער פון די ערשטע און בעסער פון די צווייטע. ברוך השם. כ'האף אז מ'איז אנגעקומען צו א פלאץ וואס מ'האט enjoy ט די שמועס. כאפסט? מיך נעמט עס like א האלבע שעה ווילאנג איך פאר דעם האב איך דיר געזאגט, גיי אריין אין א צוויי שעה שמועס. talk. יא, אבער 2 שעה talk, נאך א שטעל דיך edit ן און ס'בלייבט. ס'ווענדט זיך ווער אויך. כ'ווייס נישט, איך בין די right guy צו האבן 2 שעה, אבער דו האסט א informational מענטש. למשל, כ'דענק כ'האב געזען איינעם פון די podcast, Manny Hoffman. ער איז א informational, יא, ער איז איינער האט מיר געזאגט כ'זאל אים האט ארויפברענגען. אסאך data. אסאך data צו ער איז א professional. איך מיין, איך ווייס נישט צו ער איז א professional, but I'm saying וואס זיי allude ן צו, אז ער איז א professional און ער ווייסט מער פון זיין זאך, whatever ער טוט. פארקויפן. דארף מען פון אים at least 2 שעה. Minimum. אדער just איינער let it מינימום. go. איינער וואס האט אונטערן מיט אביסל status האט 45 minutes פון וויי און ער איז maxed out. Exactly. נאך צו א יונגע מענטש. איך בין, איך האב נאך אין 10 יאר ארום גיי איך דיר פארקויפן טויזנט מאל אנדערע זאכן. אוודאי, אוודאי, א מענטש לעבט און נייע stories און נייע experiences. Anyway, איך האב געהאט זייער זייער א שיינע שמועס. Okay, דא ענדיגט זיך די podcast. Oh, wow. Okay, listen. By the way, איך האב, איך האב realized, אז ביי די previous podcast פון Shmilicast האב איך אויסגעלאזט א סאך זאכן, וואס איך pick אויף שפעטער אדער איך הער עס אויס נאכאמאל. נישט אייביג ברענג איך ארויס גוטע points. Also depends on my mood און וויאזוי איך feel און וויאזוי, וואס, ווען, ווי. דאס איז the end פון די podcast. איך האף, אז ענק האבן עס enjoyed. און מ'וועט זיך זען ביי די נעקסטע. Peace.